Людӕ, куыд ӕрбауазал кодта уый ӕнкъарыс? Уымӕй нафон нӕу, Юра, ӕви ма дӕ зӕрдӕ сӕрдмӕ ӕхсайы? Ӕхсайгӕ нӕ, фӕлӕ йӕ рох дӕр нӕма фӕкодтон. Тынг ӕнувыд нӕ дӕн уазал афонтыл, афтӕмӕй та нӕ эфиры хӕдразмӕ Мӕскуыйы фыццаг миты тыххӕй акастӕн. Юра, миты кой мын ма ма кӕн, нырма афони раздӕр фӕззӕг уарзын, фӕлӕ мит фенынмӕ ӕз ӕппындӕр нӕма бӕллын. Ӕз дын бӕргӕ ницы зӕгъын, уый тыххӕй синоптиктӕ афтӕ хъуыды кӕнынц. Зӕххыл чи фӕхӕцдзӕн, ахӕм мит зӕгъынц, Мӕскуыйы ӕруардзӕн декабры фыццаг бонты. Иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ уый дзӕвгар фӕстӕдӕр у. Уый та уымӕн, ӕмӕ Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъарм ноябрмӕ. Фӕлӕ, дам, уӕддӕр миты тъыфылтӕ сӕхи фенын кӕндзысты ног къуырийы, ӕрмӕст къӕвдаимӕ хӕццӕйӕ. Температурӕ та ӕхсӕвы фӕхӕстӕг уыдзӕн ноль градусмӕ. Цыбыр ныхасӕй, зымӕг нӕм дуар хойы. Цӕй, кӕд боны ахӕстыл дзурӕм, уӕд ӕз дӕр иу цауы тыххӕй зӕгъдзынӕн. Уаддымгӕ Милтоны тыххӕй фехъуыстай, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, Юра? Уый уӕртӕ Флоридӕйы чи скодта йӕ бын, уымӕй зӕгъыс? О, базыдтай йӕ, базыдтай. Абоны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ йӕ амӕттӕгтӕ баисты 16 адӕймаджы. Фӕлӕ ма диссаг уый у, ӕмӕ йын йӕ фӕстиуджытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ банкъардзысты Уӕрӕсейы. Уый дӕр синоптикты хъуыды у. Ныртӕккӕ уаддымгӕйы зиллак Флоридӕйы фӕстӕ фӕуагъта фӕстейы ӕмӕ Атлантикон фурдыл цӕуы Скандинавийы рдӕм. Ӕрмӕст фӕндагыл йӕ тых кӕны къаддӕр ӕмӕ америкаг штаты цы бӕллӕхтӕ фенын кодта, уыдонӕй Европӕмӕ аирвӕздзӕн. Зӕгъӕм, Мурманскы областы йӕ хусӕй иу чысыл фӕтыхджындӕр уыдзӕн дымгӕ ӕмӕ рацӕудзысты къӕвдатӕ. Уӕрӕсейы Хуыцау бахъахъхъӕдта иудзырдӕй. Цӕй, алцӕмӕн дӕр ис райдиан ӕмӕ кӕрон, хур дӕр та кӕд ракӕсид, фарном дзурӕд зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Ӕнӕмӕнг ракӕсдзӕн. Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд, ацы сахат мӕрдӕг уӕ хонӕм сымах экранты цурмӕ. Нӕ дзуринӕгтӕ уыдзысты дунейы алы кӕрӕттӕй. Уӕрӕсейы йӕ тыхы бацыдысты бирӕ быцӕутӕ чи расайдта, уыцы закъоны проекттӕ. Документмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи, уыдонӕн нал и электрон дзауматӕй пайда кӕнӕн. Домӕн чи фехӕла, уыцы ӕфсӕддонты ӕрвитдзысты гаутвахтӕмӕ. Нӕ сын уыдзӕн ӕнӕбафӕрсгӕйӕ дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзтӕн къамтӕ, видеоӕрмӕджытӕ ӕмӕ кӕм сты, уыцы бынӕтты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ ӕрвитӕн дӕр. Ӕфсӕддонтӕн гаджеттӕй пайда кӕнӕн уыдзӕн бӕлвырд бардӕттӕг уавӕрты. Ацы закъонмӕ фаутӕ рагӕй хастӕуыд. Операцийы архайджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй телефонты ӕмӕ интернеты фӕрцы сӕ къухы фтыд бӕлвырд хӕстон ӕнтыстытӕ саразын. Закъонмӕ закъон нӕ фӕцыд адӕмы барты хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын советы уӕнгты зӕрдӕмӕ дӕр. Уыцы иу рӕстӕг та регионты куыст цӕуы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи и, уыдонӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуыс кӕныны мадзӕлттыл. Нӕ бӕстӕйы уал сарӕзтой проект «Своя сила». Кусынц ӕфсӕддонты бинонтимӕ, стӕй Украинӕйӕ чи сыздӕхт, уыдонӕн ног дӕсныйад раттыныл. Цӕгат Ирыстоны та царды уадзын райдыдтой ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм социалон проект «Лесотерапия». Йӕ нысан у хӕстон быцӕуты ӕмӕ ӕфсӕддон операцийы ветерантӕн ӕвӕстиатӕй транспортон ӕххуыс бакӕнын. Цӕмӕй ма фӕкӕсдзысты ӕфсӕддонтӕм ӕмӕ куыд бӕрӕггонд цӕудзысты проекты фӕлгӕты баххуыс кӕнын кӕмӕн ис, уыдон. Бӕлвырддӕр ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм проекты разамонӕджы хӕдивӕг Кокуаты Солтанбегимӕ. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Солтанбег, абон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн Пятигорскы уыди пресс-конференци. Цӕуыл ныхас кодтой, уыдонӕй иу уыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонд ӕппӕты фыццаг цы фонды хай, филиал Цӕгат Ирыстоны кӕй фӕзынди, ууыл. Уымӕ стыр гом аздӕхтой. Ӕмӕ ма зӕгъдомӕ гӕсгӕ, абон нӕм цы фондтӕ ӕмӕ организацитӕ кусынц, уыдон сӕрмагонд операцийы чи и, уыдоны фарстатыл фаг кусынц ӕмӕ архайынц? Мӕнмӕ гӕсгӕ фаг нӕ уыдзысты. Ма хӕст нӕ фӕци, мӕ бирӕтӕ не рбацыдысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Мӕ нӕма йӕ зонын, цас адӕм бахъӕудзӕн ӕххуыс, психологты ӕххуыс. Мӕнӕ мӕнӕ ныр цы организацитӕ ӕмӕ фондтӕ кусынц, нӕ, уыдон уал фаг кӕнынц, мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, йе рчи ӕрбацӕуы, ӕрбаздӕхы Украинӕйы уыдонӕн? Дӕ бон ӕй нӕма у зӕгъын? Мӕ бон. Дзуапп раттын уын нӕу. Ага. Уӕвгӕ, Солтанбег, дӕхимӕ гӕсгӕ, ды дӕр уыцы, куыд фӕзӕгъынц, симды иугӕр бацыдтӕ, уӕд дзы симын хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ дӕхимӕ гӕсгӕ цавӕр ӕххуысхъуаг сты фылдӕр, мӕнӕ ныртӕккӕ уыцы ранӕй чи раздӕхы, уыдон, цӕмӕй сӕм фылдӕр фӕкӕсын хъӕуы, цӕмӕ фылдӕр уӕ зӕрдӕ хсайы, мӕнӕ Йосы хъуыддагӕй сӕ сӕ къух куы саразиккам, зӕгъгӕ? Как психологтӕ. Психологты хуыссӕг хъӕудзӕн. Уӕдгӕй чи ӕрбацӕуы, сӕ психикӕ саст вӕййы. Уый цӕмӕй бӕрӕг вӕййы, зӕгъӕм? Цӕмӕй бӕрӕг вӕййы? Уӕ цӕстыл куы ахӕссат, уӕд цӕмӕй бӕрӕг вӕййы? Ӕхсӕвы цӕмӕй Сӕхи куыд дарынц, уымӕй? Нӕ, о. Сӕхи куыд дарынц, уымӕй цы федтой уым, уыцы хабар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм рӕтты цы нывтӕ баззайынц сӕрмагъзы, уыдон афтӕ ӕнцонӕй къухӕй сайсын нӕ вӕййы, нӕ? Уыдон рӕстӕг рацӕуы цы хабӕрттыл. Зӕгъ-ма, Солтанбег, ер мӕнӕ сымахӕн уӕ проект лесотерапия хуыйны, нӕ? Йӕ нысан цӕй мидӕг ис, стӕй йӕ ном дӕр цымыдисаг у. Лесотерапия у нӕ йӕ авторы проекты ном, йӕ дамгъӕтӕ ЛТ, Тотыраты Динӕйы ном. Ма лесотерапия хъӕды цӕмӕй улӕфой адӕм. Мах сӕн фӕдӕттӕм реабилитационный креслотӕ, цӕмӕй сӕ бинонтимӕ разбас кӕной атезгъо кӕной, атезгъо кӕной. Ӕмӕ уыцы креслотӕ бадӕнтӕ нӕ сымах фӕдӕттут, ӕрмӕст мӕнӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайдта, уӕдӕ куыд? Нӕ бацӕуынц нӕ хистӕртӕ, республикӕйы хистӕр цӕрӕгтӕ. Бакӕны сӕ сӕ бинонтӕ. Сӕ бинонтимӕ дӕр ну, атезгъо кӕнынц парчы мидӕг. Ӕфсӕддонтӕн та мах лӕвар кӕнӕм креслотӕ, цӕмӕй сӕ аэропортмӕ баласой иу госпиталь иннӕ госпитальмӕ. Мама лӕвар кӕнӕм Мах ма фӕдӕттӕм кресло, цӕмӕй операцийы фӕстӕ йӕхи хуыздӕр ӕнкъара. Хуыздӕр куы дӕр ауӕдӕй фӕстӕмӕ райсӕм. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой видео-ӕрмӕг, Юра, уыцы креслойыл куыд бадын кӕнынц ӕфсӕддоны ӕмӕ йӕ куыд ласынц, видео-ӕрмӕг уыдзӕни, ӕмӕ йӕ куыд ласынц, поездмӕ йӕ сыргъӕвтой, Ӕмӕ нӕ фӕнды йой фенын табуафси. Бакӕсӕм мӕнӕ уыцы нывтӕм. Кӕд гӕнӕн и, уӕд нӕ ага. Уый уал ӕвдисӕм кресло цы хуызӕн у, уый, нӕ гыццыл нын техникон къуылымпыдзинӕдтӕй, уый ӕвдисӕм мӕнӕ кресло цы хуызӕн у, уый. О. Ага, дӕ бон дзы зӕгъын у, Солтанбег, ацы креслойӕн йӕ хорздзинӕдтӕ цӕй мидӕг сты? Йӕ хорздзинӕдтӕ цӕй мидӕг сты, уӕртӕ видеойы уынут, йӕ къах цӕф у, мӕ йыл аппарат Лизар ӕвӕйы. Мӕ къах къӕдз нӕ кӕны. Мӕ цӕмӕй йын нӕ иса. Уӕ хорзӕхӕй, иннӕ видеоӕрмӕг дӕр ма нын равдисут. Ӕфсӕддон операцийы чи уыди, йӕ уыцы адӕймаджы поезды куыд бадын кӕнынц, йе уый видеоӕрмӕг. Мӕнӕ иу нӕу, нӕ? Йӕ рацадӕймаг ӕфсӕддон операцийы фӕстӕ. Мӕ къах аппаратилизаровай кондимӕ йӕ къах цӕмӕй ма къӕдз кӕна, вот ахӕм кресло нӕм и, цӕмӕй Ӕмӕ Солтанбег, вагонмӕ йӕ куы бахӕссой, баласой, уӕд уым дӕр уыцы къӕлӕтджынӕй нӕ сыстдзӕн ӕви куыд? Ӕви уыцы къӕлӕтджын ам баззайдзӕн фӕстӕмӕ? Къӕлӕтджын Кресло кӕмӕн зӕгъыс, уый? Кресло махмӕ баззади. Мах ӕй транспортировкӕ кодтам вокзалмӕ. Цӕмӕй Мӕскуымӕ ацӕуа, стӕй. Мӕ зӕгъӕм, сымах бадӕн нӕу, фӕлӕ мӕнӕ хуымӕтӕг бадӕнтӕ. Хуымӕтӕг бадӕн. Уӕд куыд уаид? Хуымӕтӕг бадӕныл не сбадтаид, йӕ къах хъуамӕ Сӕрмагонд уавӕрты хъуамӕ Сӕрмагонд уавӕрты уа. Солтанбег, мӕнӕ цӕмӕ фӕнды раздӕхын Людӕ, стӕй лесотерапия, зӕгъгӕ, кӕмӕй загътат, уый. Зӕгъ-ма, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ адӕмы хъӕдтӕм аласут, цӕмӕй уым баулӕфой, сыгъдӕг уӕлдӕфӕй, сӕ бинонтимӕ ма афтӕ дарддӕр. Уыцы хъӕдтӕ кӕм сты? Ам Дзӕуджыхъӕуы, ӕндӕр кӕмдӕрты кӕмыты ма сты? Ам Дзӕуджыхъӕуы махмӕ Дендрайы парк. Мӕздӕджы дӕр хъуамӕ нӕ фӕнды саразын иу ахӕм станци. Мӕздӕджы парчы. Уый тыххӕй уыми фылдӕр хӕстон адӕмы госпиталь уыми, цӕмӕй Сӕ уавӕр? Сӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа. Мӕнӕу та Ирӕ цы хъуыды куыд сывзӕрди сымахмӕ, цӕмӕй йӕ ахӕм проект саразат? Мӕнӕ та ногӕй уынӕм мах къамтӕ, адон уал сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи уыд, уыдонимӕ баст сты, фӕлӕ мӕнӕ хуымӕтӕг адӕмы къамтӕ дӕр уынӕм. Ома уыдонимӕ дӕр кусут ӕмӕ... Уыдонимӕ арӕхдӕр фӕкусӕм. Кӕимӕ уыдонимӕ? Хуымӕтӕг адӕмимӕ. Уый тыххӕй ма ӕфсӕддонтӕ нӕма ӕрбацыдысты сӕ фылдӕр. Чи госпиталы хуыссы, чи... Уырыссагау ӕй зӕгъын ӕмбарын. Чи ӕфсӕрмы кӕны махмӕ бацӕуын. Мӕ ма зӕгъ уӕддӕр, кӕй хъуыдымӕ ӕрцыди, цымӕ ахӕм проект арӕзт ӕрцӕуа? Йӕ хъуыды ӕрцыди йӕ автормӕ. Тотыраты Линӕйы хъуыды уыди. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ цымӕ, зӕгъӕм, алы адӕймагмӕ дӕр нӕ цавӕрдӕр хъуыды цӕйдӕр фӕстӕ фӕзыны, кӕнӕ мӕ зонгӕтӕй кӕмӕндӕр нӕ фӕфаг кӕны цавӕрдӕр лӕггӕдтӕ. Ам та цымӕ куыд уыди? Бынтон бӕлвырд нӕ зоныс хабӕрттӕ, уый уый худ кӕныс, нӕ? Уый зонын, фӕлӕ зӕгъон. Зӕгъай уырыссагау мах дӕр ӕххуыс кӕндзыстӕм. Йӕхӕдӕг уыди креслойы цалдӕр рӕстӕджы. Федтай, уӕддӕр адӕймагӕн йӕхи царды хъуамӕ цавӕрдӕр дӕнцӕгтӕ уа. Куыд фӕзӕгъынц, Люда, йӕхӕдӕг ӕй цалынмӕ нӕ бавзӕрста ӕмӕ нӕ банкъардта, уый цы уавӕр у, уӕдмӕ дзы цытӕ рауадаид, Хуыцау йӕ зонӕг, фӕлӕ йӕхӕдӕг ӕй бавзӕрста ӕмӕ мӕнӕ... Йӕхӕдӕг ӕй бавзӕрста ӕмӕ зӕгъы, цӕмӕ хъуамӕ уа мӕ зӕронд ахӕм. Солтанбег, зӕгъ-ма, уӕ кусджыты тыххӕй мӕ фӕнды базонын, чи сты, чи ӕрбацыди, чи ӕрбамбырди, уыцы кӕимӕ кусут, уыдон чи сты, ахуырад цы хъӕуы, цавӕрдӕр фӕлтӕрддзинад цы хъӕуы? Ахуырад сӕ нӕ хъӕуы, махмӕ ӕрбацӕуынц кусынмӕ, сыгъдӕг зӕрдӕ, йӕхи зӕрдӕ кӕмӕн зӕгъы, уыдон. Уыдон уын феххуыс кӕнынц. Ома, зӕгъӕнимӕ бархионтӕ сты, волонтертӕ кӕй хонынц? Бархионтӕ сты. Мысал стут уӕвгӕ? Бӕлвырд нымӕцтӕ нӕ домын иу цал? Иу дӕс адӕймаджы. Иу дӕс адӕймаджы. Фаг стут? Фаг стӕм. Ма уӕ лӕггӕдтӕ уӕддӕр цавӕр сты? Зӕгъӕм, кӕй фӕнды, уый уымӕн у йӕ бон ӕрбацӕуын? О, махмӕ ӕрбацӕуынц алыхуызон адӕм. Зӕрӕдтӕ йӕ къах кӕмӕн саст у операцийы фӕстӕ. Йӕ гӕнӕнтӕ цыбыр кӕмӕн сты, нӕ дзырдӕн зӕгъӕм, иу адӕймагӕн йӕ бон йӕхи бон фистӕгӕй цӕуын нӕу, мӕ уӕд сымахмӕ фӕдзуры? Махмӕ нӕ фӕдзурынц, фӕлӕ ну сӕ хӕстӕджытӕ сӕ бакӕнынц. Ӕфсӕддонтӕн та баххуыс кӕнӕм Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджыты фондӕм ӕрбадзуры. Ма нын зӕгъынц, кӕмӕ хъуамӕ баххуыс кӕнӕм. Ер афтӕ загътат, ӕмӕ уын уӕ транспортон лӕггӕдтӕ, нӕ транспортон лӕггӕдтӕ, куыд ныр бон федтам, уыдон лӕвар конд цӕудзысты ӕви куыд вӕййы? Лӕвар сӕ фӕдӕттӕм. Лӕварӕй. Ома мын ӕрдӕбон поезды чи сбадт ӕмӕ кӕй афӕндараст кодтат, уый сӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ лӕггӕдтӕ райста лӕвар? Лӕвар. Сразу райстам. Мӕнӕ ныртӕккӕ Дендрарийы цы ӕфсӕддонтӕ уынӕм нӕ, равдыстам сӕ, уыдонӕн та Уыдон та бацыдысты Суворовский ахуырдзаутӕм, цӕмӕй сын радзурой, куыд дзы уыди, куыд сты уым уавӕртӕ. Ома патриотон хъомылад патриотон хъомыл. Солтанбег, кӕмӕн ӕххуыс кӕнут, уыдоны цас рӕстӕг уӕм у сӕ бон ӕрбахатын, баххуыс мын кӕнут, зӕгъгӕ, кӕнӕ та уӕхӕдӕг ис ахӕм цавӕрдӕр арӕнтӕ, мӕнӕ иу къуыри дӕм кӕсӕм, дарддӕр хабӕрттӕ Мах сӕм нӕ фӕкӕсӕм, мах сын лӕвар кӕнӕм иу мӕйӕн кресло. Мӕй? Мӕй мгъуыдмӕ? Ну, афтӕ нӕм уыди. Ӕфсӕддон сывӕллон бахауди ахӕм уавӕры. Операцийы фӕстӕ уыди, мӕ бон цӕуын нӕ уыди. Мӕ сын балӕвар кодтам кресло иу мӕйӕн. Ӕмӕ зӕгъӕм, иу мӕйы фӕстӕ бынтон йӕ къахыл нӕма слӕууыд, уӕд ын ӕй фӕстӕмӕ райсдзыстут ӕви куыд? Кӕд ӕй бахъӕуа, уӕд ма йын ӕй ныууадздзыстӕм. Лӕвар. Цӕмӕй слӕууа йӕ къӕхтыл дзӕбӕх. Мом цавӕрдӕр пълантӕ дӕр ма ис, зӕгъӕм, фидӕнмӕ, цыма уӕ фӕндид, цӕмӕй уӕ проект кусын райдайа мӕнӕ ма ахӕм хъуыддагыл, ахӕмыл? Фӕуӕрӕхдӕр кӕныны тыххӕй ома? Фӕуӕрӕхдӕр кӕнын пълантӕ нӕм Фӕлӕ дӕ нӕма фӕнды сӕ дзурын? Цӕстцыдӕй тӕрсынц, ӕвӕццӕгӕн. О. Ома хорз, афтӕ дӕр фод. Ер афтӕ куы анымайӕм, уӕд уӕ проектыл цал азы цӕуы, уымӕн ма афтӕ загътам, ӕмбалын нӕй. Нӕ проектыл цӕуы аз. Ӕртындӕсӕм октябры схӕццӕ уыдзӕни аз, куыд стӕм. Иннӕ бон уогурӕн бон. Мӕ сӕ тынгдӕр уый тыххӕй дӕр фӕхуыдтам, ӕмӕ цымыдисаг хабӕрттӕ. Стӕй ма ахсджиаг у, мӕнӕ цӕгӕйдӕр ӕфсӕддон операцийы чи сыздӕхт, уыдонӕн ӕххуыс кӕй кӕнут, тынгдӕр нӕ уый тыххӕй дӕр фӕндыди радзурын нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Зӕгъ-ма, цал, зӕгъӕм, къуыри кӕнӕ уӕ мӕй цал хатты бадзурынц, ирон ӕфсӕддон операцийы чи уыди, уыцы адӕмы адӕм ӕххуыс нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ? Уӕлӕггӕдты нӕ хъӕуынц, зӕгъгӕ. Йе райдыдтам кусын Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджыты фондимӕ. Мӕнӕн арӕхдӕр райдыдтой дзурын, цӕмӕй балӕггад кӕнӕм адӕмӕн. Афтӕмӕй та нӕм, куыд зӕгъын хъӕуы, уынӕй дзурын бацӕуынц нӕ республикӕйы хистӕртӕ. Фылдӕр уӕддӕр хуымӕтӕг адӕм, нӕ? Ацӕргӕ адӕм. Солтанбег, зӕгъ-ма, афтӕ зӕгъыс, цыма лӕвар ӕххуыс кӕнут, фӕлӕ цыфӕнды лӕвар ӕххуысӕн дӕр йӕ бындуры хъуамӕ цавӕрдӕр фӕрӕзтӕ уа, ӕхцайӕ зӕгъын, йӕ бон кӕмӕн у, йӕ дзыпп кӕмӕн амоны, амалхъом чи у, уыцы адӕмӕй уӕм ничи ӕрбакувы, мӕнӕ ма мӕн ӕххуыстӕ. Хуымӕтӕг адӕм дын уадзынц. Хуымӕтӕг адӕм. Пожертвованиетӕ. Афтӕмӕй та нӕ уыди. Уӕхӕдӕг дӕр никӕй бацагуырдтат? Нӕ, нӕхӕдӕг никӕй бацагуырдтам. Ӕмӕ уын уӕдӕ национ телекомпани хъуыды уӕ разӕй скодта, бакусӕн ӕмӕ цӕстдарӕн кӕмӕн ис, ахӕм. Мыййаг, искӕйты куы бацагуриккат, уӕд цы кӕны, уӕд та уӕм фӕзындысты ӕмӕ уӕ авналӕнтӕ фӕхуыздӕр сты. Фӕлӕ ма мӕм диссаг. Цӕмӕй Людӕмӕ нӕ уыцы къӕлӕтджын иумӕ мгъуыдмӕ нӕ, фӕлӕ зӕгъӕм дыууӕ мгъуыдмӕ. Нӕ, ссӕдз къӕлӕтджыны нӕм и. Алыхуызӕттӕ сты. Ма уый тыххӕй уымӕй ма раттӕм. Уӕ проекты хӕрдзтӕ ӕппӕты фылдӕр баст цӕимӕ вӕййынц къӕлӕтджынтӕ балхӕныныл, уый у нӕ? Кӕмдӕр сӕ заказ скӕнут, ахӕм сӕрмагонд къӕлӕтджынтӕ сӕ рӕсугъдӕй ахӕмтӕ никуы. Сӕрмагонд сты, фӕлӕ ацы мӕй пълӕнтты балхӕн электрический. Электрон. Электрон къӕлӕтджын. Уый сӕхи бон уыдзӕни? Сӕхи бон уыдзӕни, цӕмӕй сӕхӕдӕг разбас кӕной иунӕгӕй. Хорз. Моддӕр хӕрдзтӕ фылдӕр цӕуыл фӕцӕуынц, Солтанбег? Хӕрдзтӕ? Хӕрдзтӕ, о. Ӕхцауы фылдӕр ӕсхардз кӕнын цӕуыл фӕхъӕуы? Уе стырдӕр хӕрдзтӕ цӕуыл ацӕуынц уӕ проекты? Ӕхцауы бафидын фылдӕр цӕй тыххӕй бахъӕуы? Еду содержать. Цӕмӕй сӕ дарат? Цӕмӕй сӕ дарӕм. Кӕй? Къӕлӕтджынтӕ. Ма сӕ куыд дарын хъӕуы? Сӕ техникон ома? Техникӕ сӕтгӕ фӕкӕны. Мӕ зӕгъӕм, асастысты, уӕд сӕ цалцӕг дӕр уӕхӕдӕг кӕнут ӕви ӕндӕр искуыдӕм сӕ рвитын хъӕуы? Там сӕ нӕхӕдӕг кӕнӕм. Ахӕм кусджытӕ дӕр уым и? Ӕви ӕндӕр кӕдӕмдӕр сӕ? Нӕ, Дзӕуджыхъӕуы мидӕг нын сӕ саразынц. Кӕсыс? Ӕвӕццӕгӕн, Солтанбеджы тухӕнӕй нал мардзыстӕм, нӕ, Юра? Солтанбег, бузныг дӕуӕн. Бузныг. Абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ йӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм ӕмӕ гӕсгӕ бамбӕрстой, нӕ, Юра, ис нӕм Цӕгат Ирыстоны ахӕм социалон проект, ӕмӕ дзы фылдӕр йӕ архайджытӕ свӕййынц хуымӕтӕг ацӕргӕ адӕм, фылдӕр нӕ, йӕ бон йӕхи ӕгъдауӕй йӕ авналӕнтӕ гыццыл кӕмӕн сты, йӕ бон змӕлын кӕмӕн нӕ вӕййы, ӕмӕ сымах фӕрцы йӕ бон атезгъо кӕнын вӕййы ӕрдзы хъӕбысы. Хъӕбысы абадын, о. Йӕ бон цӕуын уа, ма уа, уӕддӕр сымахӕн баххуыс кӕндзыстут, цӕмӕй атезгъо кӕна. Уыциу рӕстӕгмӕ сымах ӕххуыс кӕнут сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕ чи ссыди ӕмӕ сымахмӕ чи баулӕфы ӕххуысмӕ, уыдонӕн дӕр, цӕмӕй йын транспортон ӕххуыс бакӕнат искуыдӕм ӕй аласыны тыххӕй. Йе уыдон сты уӕ сӕйрагдӕр нысантӕ ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Стӕй, Люда, иу нӕ цӕстмӕ фӕдарӕм хабӕрттӕм дӕр ӕмӕ иугӕр мӕнӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы кой кӕнӕм, уӕд мӕнӕ ныртӕккӕ фӕзынди ахӕм хъусынгӕнинаг. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, инӕлар Апти Алаудинов йӕ развӕлгъау ныхӕстӕ загъта, кӕд фӕуыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕфсӕддон операци. Ӕмӕ Кӕс-ма, йӕ ныхӕстӕн цайынц, мӕнӕ цы дины чингуытӕ ис алы адӕмыхӕттытӕм, уыдоныл. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, ацы аз хъуамӕ кӕрон ӕрцӕуа сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕн. Йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы хъуыдытӕ йын амонынц дины чингуытӕ дӕр. Гъер цас раст уыдзысты, не ппӕт дӕр уымӕ ӕвӕццӕгӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ йын искуы кӕрон куы рцӕуид. Уый диныл ӕнцайы, фӕлӕ ӕз та Юра ӕмӕ Солтанбегы ссардтон ахӕм ӕрмӕг, мӕнӕ уый дӕр хабӕртты хызтӕй ӕмӕ зӕгъынц, нӕ паддзахадон думӕмӕ бахастой закъоны проект, ӕмӕ уый ӕххуыс кӕндзӕни хуымӕтӕг адӕмӕн, йӕ фӕллойадон бартӕ хӕлд кӕмӕн ӕрцыдысты, йе уыдонӕн. Ӕмӕ юридикон ӕххуыс уыдзӕни лӕвар. Йӕ ахӕм закъоны проект бахастой депутаттӕ, фидарӕй нымас кодтой, кусгӕ йыл кӕндзысты, чи зоны, ӕмӕ уый дӕр фӕпайда уыдзӕни хуымӕтӕг адӕмӕн. Люда, лӕвар зӕгъгӕ мах паддзахады куы фехъусынц, уӕд бирӕтӕ нӕ баууӕндынц, фӕлӕ иугӕр паддзахадон думӕйы рацыди, уӕд кӕд исты бындур дзы уаид, уӕддӕр уыцы ныхӕсты. Сӕрты дардзыстӕм. Мӕнӕ ӕнӕуыныс проектыл кусынц ма адӕмӕн лӕвар, лӕвар кӕнынц хорз ӕнкъарӕнтӕ. Нӕмӕнг. Бузныг, Солтанбег, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Уӕ куысты хатдзӕгтӕ куы фӕбӕзджындӕр ӕмӕ куы фӕахадгӕдӕр уой, уӕд та уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Фӕзындзыстӕм. Бантысӕт уын. Мах та фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Ӕхсызгон хъусынгӕнинӕгтӕ ӕрыхъуыстысты ирон культурӕмӕ ӕвзагзонынад иртасджытӕй. Ӕрӕджы Турчы цӕрӕг ирон чызг Цориты Эминӕ Кембриджы университеты сбӕрӕг кодта англисаг ахуыргонд Гарольд Бейли ирон ӕвзагӕн ӕмӕ Къостайы сфӕлдыстадӕн уӕлдай аргъ кӕй кодта, уый. Ӕвзаг зонӕгӕн бастдзинад у Абайты Васоимӕ дӕр. Уӕвгӕ, дыууӕ ахуыргонды хсӕн куыстадон ахастытӕ рагӕй уыд, фӕлӕ сӕ, чи зоны, телеэкранӕй фехъусдзыстут фыццаг хатт. Цориты ӕвзонг иртасӕгимӕ аныхас кӕндзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Ныр та уал нӕ фӕнды фӕсарӕнты ирон ӕвзагмӕ цымыдисдзинадыл ӕрныхас кӕн фӕсарӕнты ирон ӕвзагыл цымыдисдзинады тыххӕй ӕрныхас кӕнын Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг наукон центры сӕргълӕууӕг Цыбырты Алексеимӕ. Ӕртӕккӕ мыл йӕ зӕрдӕ фӕхуддзӕн Люда Алексейӕн, йӕхӕдӕг дзурын нал зоны, зӕгъгӕ. Тейзӕр хорз. Тейзӕр хорз. Тейзӕр хорз. Юра, ратдзынӕ фыццаг фарст ис? Мӕ бон у. Алексей, зӕгъ-ма, мӕнӕ цы ахуыргонды кой скодтам, Бейли, зӕгъгӕ, уый афтӕ тынг ӕмхиц цӕмӕн уыди дӕумӕ гӕсгӕ ирон ӕвзагмӕ, культурӕмӕ, уӕвгӕ дӕр ирон удмӕ? Гарольд Бейли уыди сагӕйдӕр цымыдисон адӕймаг, кӕсы зыдта дуиссӕзмӕ, дӕсмӕ дуиссӕзы взаг. Йӕ бон уыди рагон ӕвзӕгтӕ ӕмӕ йӕ бон уыди уыцы ӕвзӕгтыл фӕрсын. Фӕлӕ фӕрсынмӕ журын ӕндӕр мӕндӕр хабар у, ӕмӕ куы йӕ фӕрсай, уӕд ӕй зоныс, бомбарджын йӕ сыныхас у, фӕлӕ йе сконд куыд уыди, куы нӕ йӕ фехъусай, уӕд ӕй уӕд ын не сурджын. Ӕмӕ Гарольд Бейли ӕй уыди тынг зынгонд ахуыргӕнд. Мӕ йӕхи бастдзинад ын уыди Абайты Васоимӕ, мӕ Размӕ игъодмӕ фадат фӕци, мӕ СОИКС-и архивы басагурдтон йӕ фыстӕджытӕ мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ мӕ фӕндыди стӕй гыццыл ӕрмӕг саразын, гыццыл куыст саразын. Мӕ уыцы куысты хабар дӕр уыди диссаг, уымӕн мӕ Белийы фыстӕджытӕ мӕм уыди, фӕлӕ мӕм Сӕуыл ныхас кодтой, Васоимӕ мӕ сфарстатӕ дӕтта, хӕудӕттӕ мӕм нӕ уыд. Мӕ уд хӕуди ахӕм Джордж Хьюитт, иу абхазаг сиахс, фӕлӕ кусы Оксфорды, Оксфорды университеты. Мӕ хӕумӕ гӕсгӕ йӕм ныффыстон, мӕ мӕм фӕкасти сӕ архивариусмӕ гӕсгӕ Николас Симс Вильямс, Оксфорды архивариус чи уыди, ӕви мӕ мын иннӕ фыстӕджытӕ дӕр фенын кодта. Мӕ хӕумӕ гӕсгӕ гыццыл ӕрмӕг сарӕзтон, уыдонмӕ гӕсгӕ сӕуыл фыстой, сӕуыл ныхас кодтой. Мӕ сӕ сӕ проблемӕтӕ тыхсын кодтой сӕйрагдӕр ирон ӕвзагы фӕдыл хӕуд. Ӕвсӕрмӕгы фӕдыл мын, ӕвсы хабӕртты фӕдыл мын рацыди иу ӕрмӕг, мӕ ныммыхуыр кодтон Нартамонгӕ. Мӕ уый фӕстӕ ма стӕй ратӕлмац кодтам англисаг ӕвзагыл мӕ ис ахӕм Болонский университеты. Сӕхи журнал сӕнимӕ уыцы журнал йӕ рауагътой англисаг ӕвзагыл хӕусы. Инда Ираника и Ориентали афтӕ хуыйны уыцы журнал. Ӕмӕ гӕсгӕ уым дӕр ӕй рауагътой. Бирӕ диссаджы ӕрмӕджытӕ уыди, ерын Гарольд Беллин фыццаг хатт ныхасӕн. Ныффыста, ома Васойӕн саккаг кодтой ме академия, айстой Англисы академиямӕ. Мӕ Васоуыл ницы жуапп кодта, фӕлӕ мӕ Гарольд Белли усы фыстӕгы мидӕг дӕр ма рарвыста йӕ ныв Шухъайы мидӕг кӕсин балӕвар кодтой Гуырдзыстоны. Омӕ Васо афтӕ ныфыста, никогда еще Оксфорд не видел подобного джигита. Инӕл йын реакция не ссыди. Алексей, диссаг дӕм ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ нӕм уыцы къам ис. Ӕмӕ нын ӕрбарвыста Сориты Имина. Дӕумӕ дӕр Астонӕн дӕр къамтӕ фенын кӕсырӕн, кӕсы къамтӕ сты Норхибы. Кӕд гӕнӕн уӕдӕй О, афтӕ цыма оператор дӕм Стей, стей фенын кӕнджы сота уыдон уже йӕхӕдӕг къопхайу ныв, фӕлӕ хамтӕ сты къамтӕ. Дуайы мидӕг вассанчы дӕр ӕрвыста уыдон. Мӕй хатыр, фӕлӕ Оксфордмӕ куыстмӕ иу сыди, еусы еды шухъай мидӕг. Афтӕ тынг уарзта раст мын ирондзинад. Ирондзинад Кавказ. Кавказаг зинад. Ерын фылдӕр усы ед. Люда, кӕд мын бар дӕттыс, уӕд ма мӕ фарстмӕ иу гыццыл бафтаудзынӕн. Алексей, ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ куы зӕгъон, ды фыццаг къахдзӕфтӕ акодтай уыцы хъуыддаг, цӕмӕй раргом уа, уӕд мӕ дӕ бафӕрсын фӕнды. Ныронг иугӕр ахӕм бастдзинад, иугӕр ахӕм хуызистытӕ ӕмӕ къамтӕ нывдисӕн стӕм, уӕд ныронг уыйас уӕрӕхӕй йӕ цӕуын нӕ зыдтам мах дӕр, адӕм дӕр, ӕхсӕнад дӕр. Цӕмӕн афтӕ рауад? Алцӕмӕн дӕр и йӕхи райдиан. Мӕ фыццаг райдиан уыди Стеллачӕн, фӕлӕ мӕ гыццыл фӕстӕдӕр азурдзыстӕм. Фӕлӕ фыццаг йӕ райдиан мӕнӕн уыди фыццаг хатт Скифаг алайнаг иртасӕны центрмӕ куы бырстӕн, уӕд сӕйрагдӕр иу конверт ссардтон, мӕ фыст уыди Жорж Дюмезиль письма Абаеву. Мӕ уырдыгӕй райдыдтон мӕ хабар, мӕ цӕстӕй дарддӕр бабастон кӕрӕдзийыл, мӕ уагӕр афтӕ Дюмезиль Абаевыл чиныг кӕм сарӕзтон, уымӕ мӕ дарддӕр дӕр фӕндыди Абаевмӕ, Абаевӕн Васойӕн ма кӕимӕ уыди бастдзинад, мӕ кӕсы фарстатӕ гӕнӕнимӕ райхалын. Архивы бирӕ цыдӕртӕ архивы хъӕуы кусын. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд ӕй ӕз райдыдтон, уӕддӕр ма чидӕртӕ разынджыни, кӕд уындӕрӕй фылдӕрӕй скалой мӕ сӕ феной сырмӕг ма чи ноджы срӕсугъд мӕ диссаг ӕрмӕг ма чи ноджы, уымӕн мӕ Васойӕн йӕ ӕнӕкӕрондзинад уыныс ӕрмӕстдӕр афтӕ йӕ фыстӕджытӕ мӕн куы бакӕсай, йӕ ӕрмӕджытӕ мӕн куы бакӕсай, хауиу диссаг. О, арӕнтӕ йын нӕ уыди Васойӕн йӕ йӕ еды мидӕг, йӕ йӕ акасты мидӕг. Алексей, ӕрмӕст Дюмизилимӕ нӕ фыстӕджытӕ, Абайты Васомӕ Дюмизилимӕ фыстӕджытӕ дын ӕнӕхъӕн чиныг бацахста ӕмӕ дзы рауади. Куыд дӕм кӕсы, Бейлиимӕ дӕр уыйбӕрц ӕрмӕджытӕ разындзӕни, ӕви нырма зын зӕгъӕн у, цы дзы рауайдзӕн, уый? Махмӕ си нӕ институты иу Васойӕн йӕ фондӕн, ӕвӕццӕгӕн, йе ртыккаг хай. Ис ма ноджы ӕрмӕджытӕ, ис ма йӕ куыстытӕ, кӕдон сты йӕ хӕстӕджытӕм. Мӕ сабыргай семӕ ныхас кӕнӕм, цӕмӕй нын сӕ исчи ӕвӕрой, радтой нын сӕ. Мӕ сӕ мах архивы бавӕрӕм. Эн рагӕй ныхас кӕнын йӕ йе фсымӕры лӕппуйы чызг мемӕ ахуыр кодта скъолайы Абайты Фатимӕ. Фарон дӕр ныхас кодтон ӕмӕ мӕм стӕй иу хатт афтӕ бакодта, ома гӕр бирӕ сты, ӕмӕ мӕм искӕй ӕрбарвит, цӕмӕй сӕ иумӕ райхалӕм мӕ сӕ фенӕм. Сыджы бӕззы, сыдӕрджы йӕхицӕн фӕнды ныууозын, стӕртӕ фӕнды раттын архивмӕ. Ерын заумӕттӕ сыдыст уыдонмӕ зӕн мах ницы бар дарӕм, мах хъӕуы йӕ куыстытӕ, ӕмӕ йӕ куыстытӕ йӕ сӕйраг хӕзна дӕр уӕччегӕн йӕ куыстытӕ сты уыдон. Алексей, ӕмӕ иугӕр уый мӕнӕ хӕстӕджыты кой скодтай, зӕгъгӕ, уыдонмӕ сты цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ма бирӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕм ӕрмӕджытӕ апарахат сты, наукӕмӕ уыйас бар чи нӕ дары, уыдон дӕр. Ӕмӕ уыдоны фӕд искуыд разындзӕни? Иугӕр хъӕуы фенын цыдӕриддӕр ис Фатимамӕ мӕстӕй дарддӕр хъӕумӕ гӕнӕн ис архайын. Алцыдӕр у гыццыл ӕндахау. Афтӕ ӕндахӕй ранчатта, сабыргай райхалыс, райхалыс мӕстӕй кӕдӕмдӕр дӕр бакӕнджени. Ерын сырмӕгы фӕдыл Джордж Хьюитман фӕкасти Оксфорды университеты чи кусӕви. Уымӕй дарддӕр ма чидӕртӕ Дюмезилы чиныгы фӕдыл мӕм иппӕт адӕм фӕкасти, сӕмӕ ӕрмӕстдӕр райсон, уыдон алкӕмӕн дӕр сӕ фӕнды мӕ бузныг, уымӕн мӕ зӕгъын, уымӕн мӕ йӕ фыстытӕ сас астероиды Дюмезилы уымӕн йӕ фыстытӕ зындӕр райхалӕн уыдысты. Мӕ мӕ бахъуыди дыууӕ адӕймагы ӕххуыс, цӕмӕй мӕм фӕкӕсой ӕвсы фыстытӕ райхалын, мӕ сӕ раст ратӕлмац кӕнын уырыссагау. Иуджы у Мария Брусавани, переводчик у, тӕлмацгӕнӕг у французагӕй, французаг ӕвзагӕй уырыссагмӕ, ӕмӕ иннӕ та у, ӕвӕццӕгӕн, абон алкӕмӕй зындгонддӕр иранист у. Александр Маркович Лубоцкий Лейденский университетӕй, Лейдены университеты кусы. Мӕ мын хӕви иу сыдӕриддӕгджы афтӕ сӕрмагонд ныхӕстӕ уыди, кӕдон кӕд специалист нӕ дӕвӕццӕ нӕ райхалджынӕ, ӕвсе ныхӕстӕ мын иу дӕр райхӕлдта. Мӕ ма стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ашы чиныг рауагъды фӕдыл Жоэль Грисварӕн. Ахӕм ном дӕр фехъуыстат. Ӕвӕццӕгӕн уый дӕр у Дюмезилӕн йӕ фӕдон куыд фӕдон, ома куыд йӕ этот Дюмезиль махуыр кодта. Мӕ мӕ мидӕр сыдӕр фарстатӕ мидӕг, афтӕ мӕ сраст кодта мӕ мӕ раст фӕндагыл ауагъта. Ашы чиныгыл бирӕ адӕм бакуыстой, мӕ мын ӕй ӕхсызгон ашы чиныг фенын кӕнон, йӕ райхалын. Алексей, раст зӕгъгӕйӕ, ацы чиныгыл нырма бӕстондӕр раныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ нӕ ныртӕккӕ та фӕнды не ргом уӕддӕр аздахын, мӕнӕ ӕнхъӕлмӕ кӕмӕ кастыстӕм ма бастдзинады фӕрцы еумӕ Цориты Эминӕ. Ныртӕккӕ нын йемӕ ис бастдзинад. Ӕрфӕрсдзыстӕм ӕй, уый дӕр Гарольд Бейлийы хабӕрттӕ иртасы ӕмӕ цӕй тыххӕй. Эминӕ, хъусыс нӕ? О, Йегъовӕ, уый изӕрты хорз. Дӕ изӕр хорз, Эминӕ. Дӕ хорзӕхӕй, мах ӕй зонӕм, цавӕрдӕр уӕвгӕ Гарольд Бейлийы хъуыддӕгтӕ раиртасыны тыххӕй арӕзт дӕр раст Кембриджмӕ. Афтӕ уыди уавӕр? О, е раст. Ӕз цалдӕр мӕйи размӕ мӕ наставник Агнес Корн хуннуй, мӕмӕ ниффинста ӕма, дам, загъта, ӕз нур Кембриджи дӕн ӕма косун Ancient India and Iran Trust-и, Sir Harold Walter Bailey архиви. Ма Ancient India and Iran Trust нӕхердигонау тӕлмац кӕнуй рагон Индийи ӕма Ирани фондмӕ. Ма идарддӕр мин загъта, ирон ӕвзаги туххӕй дӕр ӕрмӕгутӕ си ес ами, ӕма, дам, рацо ӕма сӕмӕ бакӕсӕ, загъта. Ма радзурдтон фондмӕ ӕма сӕ бафарстон, мӕ бон сӕмӕ Кембриджмӕ ӕрцӕуон ӕй ӕви нӕ, зӕгъгӕ. Ма рандӕ дӕн, дууӕ къуӕрей рази уоми адтӕн, ма Сэр Хэролди архиви цӕййасӕй цӕйбӕрцӕ ӕрмӕгути си ес, уой зонгӕ дӕр нӕ бакодтон. Уомӕ гӕсгӕ еунӕг къуӕремӕ рандӕ дӕн. Ма ӕрбакастӕн писмотӕмӕ, финстӕгтӕмӕ, архивтӕмӕ ӕма ӕгӕр берӕ нӕуӕг цидӕртӕ базудтон. Ӕмӕ уӕддӕр ды Гарольд Бейлийы тыххӕй бӕлвырддӕр цы базыдтай? Йӕ ӕз раст зӕгъгӕ мӕнӕ раджы базыдтон, уый тыххӕй бастдзинад ын кӕй уыди Абайты Васоимӕ дӕр, ирондзинад кӕй уарзта. Ды та уыцы хабӕрттӕ куыд ӕмӕ цы хуызы раиртӕстай? О, Сэр Хэролд Уолтер Бейли исхундтонцӕ инсӕймаг ӕноси устурдӕр ориенталисттӕй, востоковедтӕй еу. Уомӕн ӕма дӕсӕмӕ дууинсӕй ӕвзагӕй фулдӕр ӕвзаг кӕсун ке фӕразта, уой туххӕй ӕй уотӕ хундтонцӕ. Ма фулдӕр фӕккодта ӕхуӕдӕг индийаг ӕма ирайнаг ӕвзӕгтӕбӕл. Уой туххӕй ирон ӕвзаг дӕр имӕ цӕмӕдессаг фӕккаста. Ма Сэр Хэролд Европи цӕрӕг ирӕнттӕй арӕх финстӕгтӕ райсидӕ ма финстӕгтӕ райста дӕнцӕнӕй Байати Гаппойӕй, уӕдта Барасби Байтуганӕй, Дзанти Дзамбулатӕй, Сикъоти Александрӕй ма ӕндӕртӕй дӕр. Ма Иристонӕй дӕр, Иристони цӕрӕг ирон адӕнтӕй дӕр райста цалдӕр финстӕги. Дӕнцӕнӕй Хонсар Иристони цӕрӕг Гаглойти Юрийӕй, уӕдта Абайти Васойӕй дӕр ӕма ӕндӕр ирӕнттӕй дӕр. Имина, дӕу ахуыргонд рахонӕн ис, уый бӕлвырд у, фӕлӕ, зӕгъ-ма, цытӕ базыдтай ӕмӕ цытӕ раиртӕстай, уыдон дӕхӕдӕг федтай, о, фӕлӕ сӕ адӕм та куыд фендзысты? Мыййаг дӕм ахӕм хъуыды не рцыд ӕмӕ сӕ искуыд йӕ чиныджы хуызӕн рауадзай, йе сӕ кӕмдӕр равӕрай фыстытӕ, дӕхи ахуыргонды хъуыдытӕ зӕгъын ома? Мӕхе ахургонди гъудитӕ Бейли кустӕгутӕбӕл зӕгъес, нӕ? О, уый мӕ баст иртӕстытӕ. О, ма мӕнӕ мӕ хъӕбӕр дессаг фӕккастӕ, цӕйбӕрцӕ зудта иронау ӕма дигоронаубӕл. Ма хъӕбӕр фӕддес кодтон. Берӕ финстӕгтӕ райста Бейли. Айдагъ нӕ ирон адӕнӕй нӕ, фал ӕгас дуйнейӕй ӕма сӕ ӕгасейӕн дӕр дзуапп дӕттунмӕ рӕстӕг иссердта. Ма ирон адӕнӕн дзуапп ку ниффинста, уӕд син арӕх иронау ӕма дигоронау дзуапп дӕттидӕ. Иронау дӕр зудта, дигоронау дӕр. Ма мӕмӕ уотӕ кӕсуй, цума дигоронау хуӕздӕр зудта еу минкъий. Ма ирон адӕни уруссагау кенӕ немуцагау, кенӕ французагау дӕр ку ниффинстонцӕ, Бейли уӕддӕр син иронау дзуапп равардта. Еуӕй-еутӕ син англисагау дӕр ниффинста, фал беретӕн англиса Иронау ӕма дигоронау дзуапп равардта. Федтай? Имина, уӕддӕр мӕ фарст фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Цы базыдтай, уый чиныджы хуызы нӕ рауадздзынӕ, мыййаг, дӕхӕдӕг? Гъавун фӕндуй нур ӕндӕр киунугӕбӕл косун, архайун. Мӕхе диссертацийӕ, мӕхе аспирантурӕ кодтон, ма фар защитать кодтон, ма уойбӕл ку архайун, ма монограф уодзӕнӕй. Фал уой фӕсте гъавун ачи гъуддагбӕл дӕр косун. Ма Чибирти Алексейи хӕццӕ дӕр мӕн фӕндуй еу минкъий радзубанди кӕнун ачи гъуддагбӕл, уомӕн ӕма е дӕр берӕ фӕккуста ӕмхузӕн гъуддӕгтӕбӕл. Ма Уый ныртӕккӕ ам комкоммӕ эфиры ӕви уый фӕстӕ зӕгъыс, Эмина? Нырма уал ныхас кӕнынмӕ, баныхас кӕнынмӕ хъавы. На, Эмина? Эмина, фӕлӕ мӕ цымыдисаг дӕр ма фӕкасти ноджыдӕр, ӕмӕ кӕй сбӕрӕг дзы кодтай, уым цӕджындз ӕмӕ дзы Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ фыстӕй ссардтай. Уымӕн ма йӕ историйы радзур. Куыд фӕзынди уыцы цӕджындз, чи дзы ныффыста уыцы ӕмдзӕвгӕ? Уоми фонди рази, фонд еу хӕдзарӕй ма хуннуй ачи цӕгиндзӕ Ашокӕн пила. Ма исаразта ӕй еу немуцаг профессор Улф Хегевалд хуннуй. Ма 1960 ӕма цуппар инсӕймаг анзи исаразта. Цӕгиндзӕ лӕууй фонди дзӕхӕрайи хӕдзарӕ тӕккӕ рази, ма ку цӕуй фондмӕ, уӕд фиццагидӕр ачи цӕгиндзи уинис. Ма цӕгиндзӕбӕл ду дӕр ӕй куд загътай, чи финсуй, уочи ӕмдзӕвгӕ равзарста е Костайӕн еу ӕмдзӕвгӕйӕй ма равзарста Анна Чодри, Кембридж университети аспирант адтӕй ӕхуӕдӕг ӕма Sir Harold разамонӕг адтӕй. Ӕхуӕдӕг дӕр куста ирон ӕвзагбӕл ӕма цалдӕр статьяй равардта. Ма ӕмдзӕвгӕ ба Хетӕгкати Костай ӕмдзӕвгӕ мади уӕлхъусӕй ма латинаг дамугъатӕй цӕуй финст. Диссаджы цымыдисаг хабар у уый. Зӕгъ-ма ма нын ноджыдӕр, Эмина, йӕ алайнаг культурӕ раиртасынмӕ уым Кембриджы искӕй зӕрдӕ хсайы? Гъенур ачбон, ӕвӕццӕгӕн, нӕбал архайунцӕ абон. Ес иранисттӕ, фал ӕз неке хӕццӕ базонгӕ кодтон гъулуккагӕн. Ага. Цы фӕрсинаг ма уыдтӕн, Имина Ирыстоны кӕд уыдзӕн, кӕд дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уый мӕ фӕндыд базонын. Бӕлвырддӕр аныхас кӕнынмӕ. О, бӕлвырддӕр аныхас кӕнынмӕ. Бӕлвырддӕр аныхас кӕнджынӕн нӕ зонын, фӕстаг хатт фӕлварӕ адтӕн Иристони, ма гъуамӕ ӕрцӕуон еу хатт ма тагъд рӕстӕги. Е кӕд уодзӕнӕй, уой нӕ зонун, фал Цӕмӕ дӕ фӕрсын, Эминӕ, уый дын бамбарын кӕндзынӕн. Мӕнӕ дӕм ӕз тынг лӕмбынӕг хъуыстон ӕмӕ дӕ де сныхасы ахӕм дзырдтӕ фӕзынди ӕмӕ райхъуыст: наставник, востоковед. Уыдон сты уырыссаг ӕвзагӕй. Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, арӕх вӕййыс мӕ уырыссаг ӕвзагыл ам фӕцалх дӕ, ӕви куыд у? О, е раст. Фиццаг хатт ку рандӕ Иристонмӕ, уӕд уруссагау гӕриддӕр нӕ зудтон, фал Иристони адтӕн фондз анзи размӕ ӕртемӕймӕ рандӕ Суиксимӕ, ма мӕ ахури туххӕй уоми адтӕн. Ма райдӕдтон уруссагау дӕр хуӕздӕр базонун. Ма нур мӕ бон нӕбал ӕй игоронау, ну, иронау, дигоронау дзорун ӕнӕ ну ма уӕдта уже ма уӕхӕн дзубандитӕ, ма Туркмӕ ку цӕуон, мӕ хӕстӕгути хӕццӕ ку дзорон, уӕд ӕгӕр берӕ сагъӕс кӕнунмӕ гъӕуй. Нур ачи дзубандитӕ нӕ лӕдӕрдзӕнцӕ, куд зӕгъунӕй. Ма уой туххӕй еу минкъий мӕ сӕр зелуй, турккаг дзурдтӕ райсун мӕхе уотӕ. Имине, цалынмӕ Алексей ами, уӕдмӕ дын фадат и, мыййагӕй кӕд исты фӕрсинаг дӕ уӕд, стӕй Алексей, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн дӕр кӕд дӕ фӕнды, уӕд. Ну, мӕн фӕндыди Эмина куы рсӕуа, уӕд базонгӕ ӕмӕ ввахсдӕр мӕнӕн алхатт дӕр хъуыды кӕнын мӕнӕн уыджени сӕвӕллон хос кӕнӕм ӕви сӕйрагдӕр Пели хабӕрттыл, стӕй дӕр ис ӕвӕццӕгӕн проекттӕ, кӕдоныл мах лӕмбынӕгӕй дӕр ӕмӕ лыстӕгӕй дӕр аныхас кӕнджытӕм ӕмӕ сыл ахъуыды кӕнӕм, куыд сӕ саразӕм ӕви. Алхатт дӕр ӕй фӕрсырдыгӕй йӕм кӕсын, Эминамӕ зӕрдӕмӕсӕвӕг адӕймаг у, зӕрдӕмӕсӕвӕг ахуыргонд у, ӕмӕ нӕфсимӕ афтӕ лӕгау-лӕгмӕ базонгӕ стӕм ввахс рӕстӕджы. Уӕлдайдӕр комкоммӕ эфиры бацагуырдта. Иминӕ, стыр бузныг дӕуӕн, абон нын бастдзинад кӕй сарӕзтай ӕмӕ нын кӕй рауади, уый тыххӕй. Бузныг дын. Стыр бузныг. Махӕн дӕр боз дзӕбӕх уотӕ. Дзӕбӕх уды дӕр. Алексей рахизы мах уыд нӕ ныхасмӕ уӕддӕр ер Дюмезиль Дюмезильмӕ рахизӕм, нӕ Дюмезильмӕ Вашомы. Гӕнӕнимӕ уал мӕхи срост кӕнон цыдӕр фарстай мидӕг. Ӕнӕмӕнгӕй уӕдӕ. Оксфордмӕ мын Кембриджы алхӕддӕр хӕццӕ кӕнӕн чуачӕгӕн дордӕй сӕм куы кӕсы, ӕмӕ ӕмхуызон кӕсын байдауын чу. Фӕлӕ уый фыццагмӕ, дыккаг та мӕн фӕндыд иу ныхасмӕ зӕгъын Гарольд Бейли бастдзинад Ирыстонимӕ. 1980-ӕм Цхинвалмӕ ссыди ахӕм ахуыргонд Илья Гершевич. Омӕ наукон институты расыбас кодтой, ӕмӕ наукон институты дыккаг этажмӕ куы ссӕуай, фӕлтӕрмӕ куы ссӕуай, уӕд чи ис Гӕдиаты Цомахъы цыртлӕвовтӕ. Омӕ йемӕ чи уыди, уыди Коста, Косты Коста, мӕ фӕрцы уымӕ лӕгтӕ чи у, мӕ афтӕ саккаг кодтой, мӕ йын сырт йедӕ сӕвӕрдтой институты. Мӕ йын Коста бамбарын кодта, дам, Гӕдиаты Цомахъ уыди, ахӕм литератор, дам, уыди, критик, дам, уыди, мӕ, дам, йӕ, йӕ цырт ам сӕвӕрдтой. Стӕй Гершевич афтӕ Гарольд Бейли, дам, гӕдытӕ бирӕ уарзта. Бинонтӕ нӕ уыди, нӕ, фӕлӕ иунӕг уыди, мӕ йӕ хӕзар гӕдытӕ езаг уыди, мӕ, дам, дыууӕ гӕды уыди, Мадам сӕ ном хуынди Цомахъ ӕмӕ Уырызмӕг. Мадам Цомахъ уӕлдай ссыд йӕ зӕрдӕмӕ, уымӕн ӕмӕ, дам, Хотаны саккаг ӕвзагӕй нысан кодта уымӕ гӕсгӕ, Белимӕ гӕсгӕ хыррытт-хыррытгӕнӕг. Уымӕ гӕсгӕ. Ай та ноджы иу бастдзинад Белийы Ирыстонимӕ. Цӕрӕгойты. Хатыр, хатыр, Стӕй къамты дӕр уӕддӕр нӕ равдыстам. Иуӕй ныв федтам, дӕумӕ та ма къамты дӕр кӕимӕ зӕрдӕ бавӕрдтам. Едымы хуыздӕр уыдысты, фӕлӕ хом мӕнӕ йӕ фӕстаг бонтӕ дӕр, йӕ фӕстаг гуырӕн бон куы сыхъӕз кодта Австралийы, уыдимӕ Гарольд Бейли. Омӕ сӕ ед рарвыста, Джордж Хьюитман сӕ рарвыста, ай та йӕ фӕстаг адджын хӕринаг кӕсы уыди, ӕви йӕ хӕстӕджытимӕ уым дарддӕр дӕр бирӕ нывтӕ и, фӕлӕ гыццыл афтӕ журналы едгонд ӕвзӕрста. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ Сухъаты йӕ къамтӕ равдисӕм. Цхинвалы дӕр кӕй уыдысты Гарольд Бейли Абайты Вассоимӕ, уый дӕр. Хуссар Ирыстоны ӕрмӕстдӕр иу хатт уыди, нӕ уӕвгӕ Кавказы иу хатт? Кавказы уыди иу хатт. Фӕхуыдтой йӕ Гуырдзыстонмӕ, уӕд уыди Шота Руставели юбилей. Мӕ Тбилисӕй рацыдысты стӕй Цхинвалмӕ, ӕмӕ Цхинвалы зонадон институты кусджытимӕ фембӕлдысты. Уым дӕр ис мӕ носынӕгтӕ иуылдӕр. Мӕ сӕ куыд, куыд сыл сымбӕлдысты, куыд ныхас кодтой семӕ. Мӕ иминӕ куыд журы, сагӕй дӕр афтӕ дыгуронау хуыздӕр зыдта. Бели. Мӕ сынӕстӕ иронау дӕр загъта, махтам стӕм. Вильям Аллен ма уыди ӕмӕ ахӕм хицӕн история, уымӕн ӕвӕццӕгӕн хицӕн алӕвӕрд хъуамӕ бакӕнат, уый дӕр диссаджы адӕймаг уыди. Йӕ рӕстӕджы Гитлеры Геббельсы чындзӕхсӕвмӕ хуынд уыди, ӕви тыххӕй йӕ история афтӕ цымыдисон. Омӕ махтам стӕм уыцы адӕмы фӕдон йӕ рӕстӕджы сӕрмӕттӕ Марк Аврелий куы ӕрвыста, афтӕ корпус ӕфсад Англисмӕ, уӕд мохтамус адӕмы сӕрмӕтты фӕдоныстӕн. Хӕйödi хицӕн история, стӕй ма нормӕ дӕр рацыдысты. Дардыл ныхас Мӕнӕн Бейли айвӕрзы, е Дюмезиль нӕ Хъусын уыдон фестӕм, фӕлӕ цыдӕр зӕгъин. Фӕлӕ мӕ фӕстӕмӕ иу чысыл раздӕхын фӕнды, мӕнӕ цы фӕсарӕйнаг ахуыргӕндты кой скодтай. Ныртӕккӕйы ӕхсӕнадон-политикон уавӕры сын зын нӕ уыди демӕ бастдзинад? Нӕ, иу адӕймаг мӕм фӕхъыг йӕ кой нӕ кӕнджынӕн хистӕр лӕг у. Немецаг Нӕ, немецаг лӕг у, афтӕ. Мӕнӕ гыццыл, фӕлӕ иннӕтӕ кӕимӕдӕриддӕр архайдтам, уыдонимӕ архайдтам. Нӕ хӕццӕ кӕнӕн иу хабар иннӕ хабаримӕ. Ерын политика иу, зонады хабӕрттӕ та ӕндӕр. Фӕлӕ фӕхъыг и уый мӕнӕ цӕй кой кӕнӕм, уый. Ой, ой, еды фӕст фӕдыл мӕм фӕстаг рарвыста, загъта афтӕ уфтӕ Уӕрӕсе хицауад афтӕ мӕзын. Уӕрӕсе хицауады кой салынмӕ райдауай, уӕд Олмӕзын деле Гуырдзыстоны хицауад дӕр ракӕн, Саакашвили хицауад кой дӕр ракӕн, кӕд афтӕ гыццылӕй нӕхъыгӕй нӕ фӕлӕ уый фӕстӕ ӕрмӕг дӕр ӕрвыстон йедмӕ дӕр, фӕлӕ мын нал сопкод. Эн ас лӕг у мӕ ерын сиӕтхсын кӕнын. Иннӕтӕ иуылдӕр алчидӕр кӕимӕдӕриддӕр архайдтам Америкӕйы дӕр, Лейдены дӕр, Францийы дӕр, Испанийы, Италийы, уӕлдайдӕр Италийы йедтӕ чисто хӕудон нал хатт дӕр. Иу рӕстӕджы сӕ фӕндыди мӕнӕ йедмӕ рсӕуын. Битва за Кавказ. Ома мӕнӕ Зӕзхъӕуы Джени ахӕм бӕрӕгбӕттӕ мӕ нӕ фӕнды, гыццыл афтӕ хӕстон историйыл дӕр архайынч мӕ нӕ фӕндыдаид Зӕзхъӕумӕ рсӕуын, цӕмӕй дам усы йедты мидӕг хайад райсӕм. Мӕ фӕндӕй цӕмӕ баззади, цӕуылнӕ рцыдысты? Херын алчи ерын нӕ кӕнын байдау фӕндӕгтӕ хӕццӕстӕ. Къӕсмӕсфӕндӕгтыл къуымӕрохсы кӕнӕ малчи фӕзивӕг кӕнын байдауыл ӕмӕ стӕвӕццӕгӕн ашхабӕдтӕ дӕр искуы фӕуыдзысты ӕрцабыры дуне мӕ райдауджытӕ морхъӕн. Сӕйрагдӕр уыцы момент ӕви мидӕг у хорз мӕ мохӕн контакттӕ семӕ баззадимӕ архайӕм мӕнӕн фӕстаг нартамонгӕ кӕсӕр уагътам, уым дӕр нын рарвыстой ӕрмӕджытӕ. Сӕхиедмӕ гӕсгӕ Августи Алиман чи уи мын афтӕ сӕттӕ рарвыста ног ӕрмӕг. Ме рауагътам, мӕ херын дӕр сӕттӕ кӕнӕм нартамонгӕ йӕ радон радон дон рауазӕн. Алексей, ер уӕддӕр куы раздӕхӕм Бейли ӕмӕ Дюмезильмӕ, нӕ, уӕддӕр Бейли нырма йӕ ӕвӕрӕн иронмӕ, кавказаг зонынадмӕ уыйбӕрц нӕу, ӕви уӕддӕр Дюмезиль ӕмбулгӕ кӕна ацы хъуыддаджы ахадгӕдӕр? Ӕндӕр мӕндӕр еттӕсты планетӕтӕ. Планетӕтӕ сты, сӕгӕйдӕр уыд планетӕ, куыд загътай, раст Бейли уыди языковед, лингвист уыди. Дюмезиль та уыди мифолог. Мӕ ерын Дюмезиль фылдӕр архайдта мӕнӕ Нарты кадджытыл, мӕ Хӕудоны фӕдыл, мӕ сӕмӕй Нарты кадджытӕ райхала. Мӕ иннӕ мифтӕм гӕсгӕ сӕ фена сыджы хицӕн сӕ мидӕг иу кӕнынц, мӕ сӕ мидӕг та хицӕн кӕнынц. Мӕ Бели та уыди взӕгты Специалист. Взӕгты специалист. Уый та сӕйрагдӕр интерес кодта взаг, взаг, йӕ бастдзинады взаг иннӕ взӕгтимӕ мӕ куыд и гӕнӕн ныхӕстӕ райхалынмӕ фылдӕр ӕвзыд дыууӕ. Мӕ Васо та лӕууыди се хсӕн. Васо мифолог дӕр уыди, мӕ лингвист дӕр уыди, уый та лӕууыди се хсӕн. Ер мына Васо ӕмӕ Дюмезиль царды иу хатт йеддӕмӕ нӕ фембӕлдысты. Васо ӕмӕ Дюмезиль фембӕлдысты сӕрды мидӕг ӕрмӕстдӕр иу хатт. Васойы фӕхуыдта Дюмезиль мӕ дыууӕ къуыри Парижмӕ мӕ дыууӕ къуыри хӕм фӕсӕрдысты иумӕ 1966 азы. Хевӕд дыууӕ къуыри уыди уалдзӕг, хевӕдӕй фӕхуыдтон ӕмӕ хевӕд фесты дыууӕ къуыри. Уый фӕстӕ Васо фӕлвӕрдта, цӕмӕй Дюмезилы фӕхонон ӕмӕ налчыдӕр сӕттӕ уыди. Фӕлӕ Джио ахӕм хабар уыди, фыстӕджыты разынджени ӕви мӕ Уӕрӕсе культурӕйы кусджытӕ нӕ бауагътой Францимӕ. Тихон Хренников, Элина Быстрицкая, цыдӕр ахӕм уыди ӕмӕ уыдон дӕр систой ӕмӕ Дюмезилӕн йӕ йед алыг кодтой. Йӕ Йӕ цӕуыны фӕндаг. Йӕ цӕуыны фӕндаг ын алыг кодтой ӕмӕ нал ӕрбауагътой, фӕлӕ Дюмезили тынг фӕндыд Ирсӕуын Уӕрӕсӕм ӕмӕ уӕлдайдӕр Ирыстон. Нӕуи ӕвзонгӕй Дюмезиль уыди Сванетӕйы. Гуырдзыстоны бынтон ӕвзонг куы уыди, уый дыууын азты, 1900 азты кӕддӕр уыди, афтӕ Сванетӕ уыди. Гыццыл ӕцӕгӕн фӕлӕ фылдӕр хо Дюмезиль куыста взӕгты фӕдыл, куы куыста, куыста убыхтимӕ. Мӕ ус Салыммӕ иу хатт Парижы чиныг нӕ балхӕдта, Тугъанты Мухарбекы чиныг, кӕм уыди Нарты кой. Мӕ хӕумӕй райдыдта йӕ интерес Нартӕм. Ӕз виппайды нӕ нӕ сет кӕнджынӕн, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ уый фӕстӕ райдыдта архайын Нарты фӕдыл мӕ мифологийы фӕдыл, фӕлӕ фылдӕрӕй интерес кодта убыхтӕ сӕйрагдӕр ӕвси йӕ Мӕнӕ Тефике Сенчкӕй хонӕн чи уыди, фӕстаг адӕймаг кӕсы зыдта убыхаг ӕвзаг. Мӕ йӕ мӕнӕ 1990 азты ма Нальчикмӕ ӕрцыди, мӕ фӕстаг куы фӕзиан и, уӕд ын йӕ дурыл ныффыстой ахӕм ныхас: Здесь лежит Тефика Сенч, последний человек, который знал убыхский язык. Ахӕм адӕймаг уыди. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сарӕзта убыхаг ӕвзагыл чиныг иу цалдӕр том рауагъта ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ иу дӕр иу дӕр райхӕлдта. Алексей, иу хъуыддаг ма мӕнӕ иугӕр Васо Дюмезильмӕ царди, зӕгъгӕ, уыцы мысинӕгтӕ мыййаг никуы фӕуагъта мӕнӕ куыд адӕймаг, о, куыд адӕймаг, цы куыстой, цӕуыл дзырдтой, цӕуыл ныхӕстӕ кодтой, уыдон фенӕн. Ӕнӕ сусӕг ныхас зӕгъжын ӕрмӕст ӕй макӕмӕ зӕгъут, хорз. Никӕмӕн. Ерын ахӕм хабар дӕр ис, ерын йӕ йедимӕ, йӕ йе фсымӕры фӕдонимӕ йын куы дзырдтон, Фатимӕимӕ дӕр мын афтӕ загъта, ӕмӕ, дам, мын ис йӕ йедтӕ, ныууагъта фыстӕджытӕ. Фӕлӕ куыд сты, сысты, сыджи фыст, уыдӕттӕ ма гӕнӕнимӕ же бирӕ цыдӕртӕ гӕнӕнимӕ ма ерын йӕ фылдӕр Ӕвӕццӕгӕн, мах интерес кӕны йӕ хъуыдытӕ дӕр, йӕ ӕрмӕджытӕ дӕр наукон, фӕлӕ сӕмӕй адӕймаг фена, ен гӕнӕни наукомӕ гӕсгӕ шалмӕ мӕ нашы фыстӕджытӕ нӕ райхӕлдтон, уалынмӕ зыдтон, мӕнӕ къулыл нывисай Абайты Васо, куыд ӕй зонӕм, мӕнӕ уӕнгтӕ дӕр афтӕ, Васо, Васо, фӕлӕ Васойы фӕстӕ адӕймаг лӕууы, уый ӕрмӕстдӕр ахӕм лыстӕг хабӕртты мидӕг райхалджынӕ. Гарольд Бейли фӕстӕ адӕймаг лӕууы, мӕ йед нӕ афтӕ, мӕнӕ куыд нын ӕй зӕгъон, дурау лӕууы, мӕнӕ Мӕскуыйы Карл Марксы памятник куыд у, афтӕ, фӕлӕ йӕ фӕстӕ адӕймаги. Мӕ райхӕлын байдау стӕр моментаты мидӕгмӕ, афтӕ лыстӕг моментаты. Хом дӕр сӕ фыстӕджытӕ ерын июль несты хом, хойма джуӕччен кӕмдӕр ис, кӕмдӕр бойсӕфти, кӕмдӕр седи, фӕлӕ ма хома мӕм ноджы фӕкаста Дюмезилӕн, фӕкасти этот Дюмезилӕн йӕ чызгы лӕппу, Пирруикируен хӕразмӕ куы ркодта мардӕм математику. Мӕ иу башыди Коллеж де Франсмӕ, мӕм вирахаста Васойы фыстӕджытӕ. Хӕй мӕм седӕй кодта мӕ Стӕр мӕ фӕндыди зӕгъын мӕ ферохи. Хӕумӕ гӕсгӕ афтӕ у. Алексей, дӕ интервьютӕ иу хатт афтӕ загътай, ӕмӕ зӕгъгӕ, Абайты Васо Дюмезилӕй куы нымайы базыдта, уӕд ӕнхъӕлдта, ӕмӕ мӕнӕ карз лӕг у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ и фӕстӕ фыссын дӕр куы райдыдтой, куы схӕлӕрттӕ сты, уӕд ӕй бамбӕрста, дӕ загъдау, адӕймаг дзы кӕй лӕууы, уый. Фӕлӕ цымӕ Васо та советон ахуыргонд, фӕсарӕйнаг ахуыргӕндты цӕсты цавӕр уыди? Вассо сӕ сӕстыты мидӕг Ирын ӕз журын, нӕдӕр ӕм Дюмезиль базыдтаид, нӕдӕр ӕм Бейли базыдтаид, нӕдӕр ӕм ничи базыдтаид, куыннӕ уыдтаиккой зонд, мӕ куыннӕ уыдтаиккой хъару. Мӕ хом дӕ мӕ фӕндыди зӕгъын, мӕ хом ашы фыстӕджыты мидӕг алкӕмӕй диссагдӕр у, ӕвӕццӕгӕн, сӕмӕй райдайын, сӕ фыццаг ныхасӕй куыд райдыдта, уважаемый профессор Дюмезиль, уважаемый профессор, мӕстӕй куыд фӕуд кодта, шы ныхасӕй фӕуд кодта. Мой дорогой коллега и друг, хӕусы ныхасӕй мӕ большие пожелания. То есть мӕнӕ йӕ фыстӕг сӕмӕй райдауа, мӕ фыстӕг сӕмӕй фӕвӕййы, нӕ йӕ быннаг фыстӕй уыдонӕй гӕнӕн уыди мӕ хицӕн афтӕ чиныг рауагъта исмӕ, бомбӕрста исмӕ, алы фыстӕгы фӕдыл фӕстӕдӕр сӕхи кӕрӕдзийӕн тынгдӕр холдтой. Уымӕн мӕ фӕстаг фыстӕджыты мидӕг Дюмезиль фыссы йӕ низтыл, йӕ бинонтӕ куыд рынчын сты, чи сӕм кӕсы, куыд сӕм кӕсы, аудӕттӕй афтӕ лыстӕг хабӕрттӕ, кӕдон наукӕмӕ ницы бар дардтой ахӕмтӕ. Диссӕгтӕ. Иу фӕсарӕйнаг ахуыргӕндты кой нӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ та мӕнӕ иу хабары тыххӕй мӕнӕ нӕ зӕгъгӕ нӕй, диссаджы хабар мӕнмӕ гӕсгӕ. Растдӕриддӕр ахуыргӕнӕг йӕхи райгуырӕн бӕстӕйы Кот-д'Ивуары ӕмӕ сфӕнд кодта Уӕрӕсемӕ рацӕуын цӕрынмӕ ӕмӕ ма ахуыргӕнӕгӕй ам дӕр райдыдта Иркутскы кусын англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Уый та мӕн ӕвӕццӕгӕн ныртӕккӕ ӕрдӕбон раздӕр кӕй кой кодтай, фӕхъыг дӕм и, зӕгъгӕ, уыцы ахуыргондӕн дӕнцӕг, куыдтӕтӕ кӕнынц адӕм, уый. Ну, афтӕ дӕр вӕййын байдайы, ӕвӕццӕгӕн, алхатт дӕр дзурын байдайӕм, мӕнӕ миграци у, миграци адӕм лизынц, фӕлӕ адӕм иуырдӕм куыд лизынц, афтӕ иннӕрдӕм дӕр лизынц. Мӕ бынтондӕр бӕрӕг нӕу, мӕ кӕд чидӕр йӕ тыхджынады фӕстӕ, йӕ политикон хъуыдыты фӕстӕ Уырыс ссыди Уырысмӕ дӕр, Уӕрӕсемӕ дӕр, афтӕ ӕрсӕвджысты мӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕхи цӕрджысты ӕндӕр адӕм дӕр. Уӕлдайдӕр ахуыргӕндтӕ, уымӕн мӕ Алкӕмӕн хицӕн бакаст йӕ сӕрдмӕ мосы ситуацимӕ. Алексей, ӕрнӕуый махмӕ цымыдисаг кӕсыны Гарольд Бейли кой кӕнӕм, Дюмезилы кой кӕнӕм, фӕсарӕйнаг Миллер, фӕсарӕйнаг ахуыргӕндтӕм Ирыстон, ахуыргӕндтӕ Ирыстонмӕ сӕ цӕст кӕй дардтой ӕмӕ сын цымыдисаг кӕй уыди ирондзинад ӕмӕ ирон ӕвзаг, фольклор, мифологи райтасын, раиртасын уыцы хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ фарстам, куыд уӕм кӕсы, цӕмӕ се ргом здахынц фӕсарӕйнаг ахуыргӕндтӕ Ирыстоны культурӕмӕ. Йӕ нын цы дзуаппытӕ радтой, уымӕ байхъусӕм, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ. Табуафси. Бирӕ цыдӕртӕ нӕм и хорз, Нарты кадджытӕ нӕм и, нӕ фольклор, нӕ истори. Вообще дӕр нӕ адӕм. Ахуыргонд сты мӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕцӕгӕн уымӕ гӕсгӕ. Адӕм тынг хӕлар сты, мӕнӕ иуылдӕр ардӕм тындзынц. Гъдаудзинад, сӕрмдзинад, хистӕрмӕ кӕстӕр зонӕм. Уый тыххӕй мын тынг хъӕзныг культурӕйы. Фыццаджыдӕр нӕ поэттӕ Хетӕгкаты Къоста, афтиддӕр уый цӕй аргъ у. Нӕ ӕрдз дӕр тынг рӕсугъд у. Мӕнӕ адӕм, фыццаджыдӕр нӕ адӕм. Нӕ аивад, не гъдӕуттӕ, стӕй нӕ уӕздандзинад, нӕ адӕм кӕрӕдзимӕ сӕхи куыд дарынц, хистӕр-кӕстӕр кӕй зонынц, уый нӕ зӕрдӕмӕ кӕй дарӕм, уый. Удхӕмӕн тынг рӕсугъд у. Дуне хорз цыдӕртӕ нӕм и, мӕ удхӕн. Фӕлӕ ме рцис хорзӕй. Не гъдӕуттӕ. Мах культурӕ у тынг диссаг. Зӕгъӕм, Нарты кадджытӕ. Науи Ермана горӕты куы рцӕуай, уӕддӕр Ермана ацы уынгты куы рцӕуай, уӕддӕр диссаджы хорз хӕдзӕрттӕ фенӕн ис, нӕ уыцы хӕдзӕрттӕн дӕр сӕ истори, сӕ сӕ конд тынг цымыдисаг у. Зындгонд адӕм, ахуыргонд адӕм, зӕгъӕм, Миллер ӕмӕ бирӕтӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ ирон адӕм уый тыххӕй цыдысты, ӕмӕ ирон адӕм сты уӕздан, ӕгъдауджын, хистӕр кӕстӕр ӕмбары, кӕстӕр хистӕр ӕмбары. Рӕсугъд адӕмӕн, рӕсугъд уавӕртӕ нӕмӕ ес. Люда хойраджы кой исчи скодта, йӕ хъуыды кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ӕз фехъуыстон ахӕм хъуыды дӕр, Алексей, ома, дам, Дзӕуджыхъӕуы кӕцы ранмӕ кӕм дӕм фӕнды дӕр куы баздӕхай, уӕд дзы ахӕм хӕрзад хӕринаг уыдзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ диссаг. Уый туристты, фӕлӕ мах ахуыргонд адӕмыл дзурӕм, ӕмӕ Алексей фехъуыста, хуымӕтӕг адӕм куыд хъуыды кӕнынц, уый. Ды куыд ахуыргонд, афтӕ ды та куыд зӕгъдзынӕ, дунейы ахуыргӕндтӕ Ирыстоны культурӕ афтӕ цымыдис цӕмӕ кӕны? Кӕд туристты кой кӕнӕм, уӕд цыдӕриддӕр ранымадтой мӕнӕ нӕвӕздон адӕм. Сагӕйдӕр уыдон сты фыццаг бынаты лӕууынц, фӕлӕ кӕд ахуыргондты кой кӕнӕм, уӕд сӕйрагдӕр ӕвзаг. Уымӕн ӕмӕ фыццагдӕр рахизӕн стӕм не знагӕй, иннӕ не взагӕй хатыр иннӕ кавказаг адӕмӕй. Мӕ сӕйрагдӕр ахъуыды кодтой халамга ирӕттӕ Кавказы сӕрынчмӕ се взаг иннӕ кавказаг адӕмтӕй сӕмӕ хицӕн кӕны. Мӕ сӕйрагдӕр у ӕвзаг. Мах Взагы фӕрсы, фыццагдӕр ӕвзагы фӕрсы баззадыстӕм куыд аланты фӕдонты, афтӕ. Мӕстӕй та дарддӕр культурӕ дӕр, нартиадӕ дӕр, малшы дӕр ма афтӕ дарддӕр. Сӕйрагдӕр ӕвзаг лингвистытӕ. Стӕй лингвистытӕ сӕ фӕстӕ сластой историктӕ, мифологтӕ, ма уыдон дарддӕр дӕр райдыдтой архайын, фӕлӕ ма ас ирон, ас адӕм, ирон адӕм ахӕм ӕвзагыл сӕмӕ дзурынч, мӕ кӕсӕй рацыди, февзӕрди ас ӕвзаг Кавказ. Кӕсӕй ӕрбацыдысты урс адӕм, кӕдон сӕрынч Кавказ. Фыццагдӕр ӕвӕццӕгӕн Клапрот кӕсы хъусӕм ӕрдардта стӕй Мюлленгофты ӕмӕ афтӕ дарддӕр Потоцкийтӕ, чидӕриддӕр уыдысты, ну бирӕ уыдысты, кӕдон райдыдтой бӕттын халын мӕносы хабар. Вот нӕ дзурджытӕй дӕр иу ӕрхъуыды кодта Миллер, уый дӕр цӕйаргъ Миллер, Миллер алкӕмӕй дӕр уыди ости. Люда, цы ӕнахуыр Ӕвӕццӕгӕн, хъуыддӕгты тыххӕй. Уый ахуыргӕндты тыххӕй нӕ ныхас уал ам фӕуыдзыстӕм, Алексей, ацы студийы аизӕр. Нырма дзуринӕгтӕ бирӕ ма уыл дзурдзыстӕм, фӕлӕ мах де ргом фӕнды ӕндӕр хъуыддагмӕ раздахын, фӕлӕ уал ныртӕккӕ демӕ ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытимӕ ууыл аныхас кӕндзыстӕм. Нырма дӕ нӕма уадзӕм, ам уал чысыл бафӕстиат у дӕ хорзӕхӕй. Уӕрӕсейы фылдӕрӕй фылдӕр кӕнынц квадробертӕ кӕй хонынц, уыцы змӕлды архайджытӕ. Ног фӕзынд нӕ бӕстӕйӕ парахат ацы уалдзӕг, кӕд ӕмӕ йӕ дунейы дыууӕ минӕм азты базыдтой йе уӕд. Ацы хъазт цӕуы скъоладзау фӕсивӕды зӕрдӕмӕ. Сӕ уӕлӕ скӕнынц сырдты маскӕтӕ, дзаумӕттӕ ӕмӕ сӕхи дарын райдайынц, цыма гӕдытӕ, куыйтӕ, рувӕстӕ, бирӕгътӕ сты, афтӕ. Квадробиктӕ спорты хуызыл нымад нӕ цӕуы, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы хорз физикон цӕттӕдзинад хъӕуы. Стӕй хъӕдты хызджытӕ. Уыциу рӕстӕг дохтыртӕ зӕгъынц, квадробикӕ тынг тӕссаг у сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн. Къухтыл ӕмӕ къӕхтыл гӕпгӕнгӕйӕ уӕлдай цӕф цӕуы астӕухъӕдыл. Сывӕллӕттӕ квадробертӕ кӕрӕдзимӕ кӕсгӕйӕ райдыдтой гӕдытау ӕмӕ куыйтау уасын, стӕй ма адӕмыл хӕцын дӕр. Раст цӕрӕгойтӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ныртӕккӕ уын цы нывтӕ равдисдзыстӕм, уыдон систой Санкт-Петербурджы. Нана тезгъо кӕнынмӕ рацыд йӕ кӕстӕримӕ. Куыдзӕнӕппарӕгау къӕцӕл фехста ӕмӕ йӕ сывӕллон дӕр фӕстӕмӕ сӕрӕнӕй ӕрбаскъӕфта. Уыимӕ згъорыныл архайы куыд цӕрӕгой, афтӕ. Ныртӕккӕ йӕ уынӕм. Кӕс-ма, ӕцӕг цы нӕ фендзынӕ. Иннӕ видеоӕрмӕг дӕр Уӕрӕсейы систой, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕм байхъусат. О хорзӕхӕй. Это мой внучок, да, Лешенька, а, котеночек. Да, мы Алеша, ты квадробер, да? Он хороший у меня. Хороший, Хороший да? котик, да, хороший. Угу. Да. Вот, вот такие сейчас Игрушки А то, что... А, ага. молодежи, у детей. Это очень, вы знаете, это А он очень... разговаривает у вас? Да, разговаривает. На кошачьем, да, он языке? Какой-то реально котенок. Котеночек мой, какой котеночек. Ай-яй-яй, да, да, да. Вот. Слышь, он меня укусил, я тебе говорю. Два котеночка. Ой, Подожди, а как вас зовут? меня зовут бабушка Лена. Бабушка Лена, вы Да. поддерживаете, да, вот то, что... Я просто спрашиваю, как зовут, он даже не отвечает, по-человечески не говоришь? Ну, он в образе, конечно. Ахӕм нывтӕ уынӕм, сырдты фӕзмынгӕйӕ гӕдыйы гӕппытӕ ӕмӕ куыдзау адӕмыл хӕцыны цаутӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын райдайдзысты. Ныридӕгӕн уал социалон хызты квадроберты къорд сты дыгай мин адӕймӕгтӕ, фӕлӕ куыд фӕстӕдӕр, афтӕ фылдӕр уыдзысты. Ӕрӕджы Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ бацӕттӕ кодтой закъоны проект, цӕмӕй квадроберты ныхмӕ административон хъуыддӕгтӕ аразой. Кӕд ӕмӕ квадробертыл 16 азы нӕма сӕххӕст, уӕд та дзуапп дӕтдзысты сӕ ныййарджытӕ. Закъон фидаргонд куы рцӕуа, уӕд квадробикӕйӕн пропагандӕ кӕнӕн нӕ уыдзӕн. Уыциу рӕстӕг иуӕй-иу депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы фӕзындӕй ӕхсӕнадӕн тӕссаг нӕу, куыд иннӕ субкультурӕтӕ, афтӕ ай дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ фӕстӕ фесӕфдзӕни. Дыууӕйыл уымӕ гӕсгӕ Люда, фӕлӕ Фӕлӕ ма йӕ ацы хъуыддаджы фӕнды Алексейы бафӕрсын. Куыд дӕм кӕсы, Алексей, ӕцӕгӕйдӕр тӕрсын хъӕуы ӕмӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕнын хъӕуы херӕсы хъуыддагӕй? Алы фарстамӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастӕн, фӕлӕ раст фарстамӕ сӕгӕй дӕр не нхъӕлмӕ кастӕн. Мӕнӕ фӕстаг сюжет куы фенын кодтат, уӕд ма уый диссаг нӕ фӕкасти, фӕлӕ мӕм диссаг фӕкасти хӕум фӕстаг фоныл чидӕр велосипедыл. Йӕ фӕстаг шалхылӕй сывӕрдтон мӕ хӕййаскӕрт алхатт мӕ фӕндыди автоскӕрын. Ерын инӕл тошы зӕгъон ӕви нӕ зонын. Нӕй мын хъуыды дӕр, никуы дӕр логъуыды кодтон. Ӕцӕгӕн ахӕм стыр проблема у, ахсджиаг проблема, кӕдӕй Госдумайы онг схӕссыдысты, уӕд фӕлӕ ас хабӕрттӕн ис ӕрмӕстдӕр иу хос, иу зонадон хабӕрттӕ. Уый образование ӕмӕ культурон дӕрджын ис. Аудӕттӕ ил дӕр уыдысты, Квадробертӕ уыдысты, чидӕр йӕхи цъиу фенхъӕлджени ӕмӕ йӕхи бӕласӕй раппорджени. Ахӕм цауты дӕр гӕнӕн Ӕмӕ уыдӕттӕн сӕ хосур мастер культура ӕмӕ образование. Алы хицауад дӕр, алкӕмӕй стырдӕр, ӕвӕццӕгӕн ахсджиагдӕр министрад у, ӕвӕццӕгӕн культурӕ ӕмӕ наукӕимӕ образование хъуыддаг хӕудӕттӕ куы рхауын байдайын уӕд фӕстӕ фӕзынын квадробертӕ Мӕн дӕр ахӕмтӕ. Да, Петр Роберт. Не зониш, засхону. Нӕй мын комментарий просто уже фӕдыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Алексей, дӕ комментарий дӕ цӕсгомыл фыст уыди, цалынмӕ ӕрмӕг ӕвдыстам, уӕдмӕ дӕм заивӕй касттӕн, ӕмӕ мӕнӕ цы лӕппуйы дзы равдыстам, сылгоймаг чи йын уыди, мӕ уыимӕ цалынмӕ уый гӕдыйы хуызы ме сылгоймаг ракӕ-бакӕ кодта, уӕдмӕ лӕппуйы цӕсгом куыд дис хуызӕй касти, ды дӕр сӕм ахӕм цавӕрдӕр цӕстӕй касттӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Искуы уӕвгӕ фехъуыстай мӕ Ирыстоны дӕр сты? Ӕз ацы ныхас иу ӕртӕ цыппар боны размӕ фехъуыстон. Мӕ сӕрды мидӕг нӕдӕр ӕй зыдтон, цы у мӕ куыд у, ӕви, фӕлӕ йӕм ерын никуы фӕкомкоммӕ дӕр, фӕлӕ мын ӕй фенын кодтат мӕ сӕ зонджынӕн. Сагӕн йӕ ном нӕ бахъуыды кодтон, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн нӕдӕр телевидение нӕдӕр газеттӕмӕ нӕ ферох кӕнын кӕнджысташы ном сыхуыйны ӕви раст. Алексей, ӕз дын иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ мах абон Людӕимӕ цалынмӕ текстытӕм кастыстӕм, уӕдмӕ уыцы дзырд нӕхицӕн цалдӕр хатты фӕнысан кодтам. Зӕгъын, ацы дзырды хъуамӕ ма фӕрӕдӕм, ме хъуамӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ мӕ фарстӕн дын мӕхӕдӕг дзуапп ратдзынӕн. Ӕз фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ Терчы был махмӕ дӕр фендӕуыди ахӕм сывӕллӕттӕ. Сас фылдӕр дӕхи комкоммӕ кӕнӕ уыйас уыдон дӕр фылдӕр кӕнджысты. Алкӕмӕй цымыдисон дӕр истори уыди ахӕм зӕронд рӕстӕджыты мидӕг уыди ахӕм аргъуан, Артемидайы аргъуан. О, Миастейы иу чидӕр сӕмӕй Герострат хуынди мӕ сӕмӕй йӕхи йӕ ном ахъӕр уа, уый тыххӕй басыгъта. Мастейы уый фӕстӕ алчидӕр райдыдта журын Геростраты койдам, Геростраты ном дам ма фыдӕлтӕм фесӕфӕд. Фӕлӕ алчидӕр ӕй ерынмӕ дӕр ӕй зоны, Герострат чи у, йӕ сай тыххӕй хъуамӕ фесӕфа йӕ ном. Уӕд Роберт сысты уыдоны кой дӕр арӕх куы кӕна, уӕддӕр адӕмӕн цӕйдыл баззайджысты, афтӕмӕй фылдӕр акцент кӕнджысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ахӕм хабар уыди раздӕр советон хицауады рӕстӕджы цензура. Йӕ зыдтой сийгӕнӕн холымӕ, сынӕйгӕнӕн, йедкӕнӕн, парахат кӕнын. Ахӕм хабӕрттӕ мидӕг дӕр сас фылдӕр сӕ парахат кӕнӕм, йас фылдӕр. Халама чидӕр хъуыды кӕны, халама дӕр ӕй бафӕлварон, шу, халама дӕр ӕй базонон, та мӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕн мӕ седӕй кӕны. Ерын и раст у, мӕ хӕм стӕртӕ хъуамӕ йӕ бындуры сӕ хъуамӕ ӕркалай. Ерын хӕюда сомбон. Хӕусы мӕнӕ рӕйок сывӕллон кӕсӕди мӕ къӕсӕлтӕ чи хаста хӕюда сомбон. Мӕ сомбон ус адӕймагӕн хъуамӕ зӕгъай, дӕ бӕстӕ уарз, дӕ адӕмы уарз, дӕ культура уарз. Сӕ культурӕйы кой кӕнӕм, мӕнӕ йӕ культурӕ йӕ сӕскомыл фӕци. Йӕ митыл мӕ йӕ сӕскомыл. Стӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты дӕ ныхӕстӕ ӕмӕ дӕ хатдзӕгтӕ, зонындзинӕдтӕ. Уыдон сты ӕппӕты стырдӕр хотых мӕнӕ ахӕм хабӕрттӕ ныхмӕ. Алексей, бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Дӕ цӕстӕнгас кӕй раргом кодтай, уый тыххӕй дӕр, стӕй абон немӕ цы ныхӕстӕн уыди, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн. Ӕнӕзивӕг та нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый Бузныг, тыххӕй. мӕ фӕхуыдтат алхатт дӕр сӕттӕ дӕн сымахимӕ архайын. Кӕд дын мӕнӕ ныртӕккӕ ныл дӕ зӕрдӕ нӕ фӕхудти уыцы темӕйы, уӕд Нӕ, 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 ерын, куыд хӕстон лӕг афталсӕмӕ дӕр сӕттӕ вӕййы. Стыр бузныг. Бузныг. Фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Фӕлладуадзӕн бонты Ирыстоны сбӕрӕг кӕндзысты дыууӕ бӕрӕгбоны – Мигъдауы дзуарыбон ӕмӕ Ичъына. Ирон адӕм фӕзӕгъынц, сӕ фос сӕрдыгон хизӕнтӕй фӕззӕджы хӕдзармӕ куы скъӕрдтой, уыцы афон-иу Ичъынайы бӕрӕгбон кодтой. Мигъдауы дзуармӕ фылдӕр куывтой Уӕлладжыры цӕрджытӕ. Йӕ кувӕндон рагон ӕмӕ тынг кадджын. Йӕ коммӕ, зӕгъынц, кӕсынц уӕларвон дӕттӕ ӕмӕ зӕххы ӕмбӕрзӕн мигътӕ. Уӕдӕ ацы бӕрӕгбӕттӕн цы нысаниуӕг ис? Сӕ бонты кувӕг адӕм цы фӕкурынц ӕмӕ сын хи куыд даргӕ вӕййы? Уыдӕттыл дзурӕм Иры Стыр Ныхасы уӕнг Хӕмыцаты Романимӕ. Роман, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕри хорзӕх мал хорз изӕртӕ цӕуӕд. Стыр бузныг. Фыццагдӕр зӕгъдзӕн мӕ мӕнӕ Октябрь кӕфты мӕй цӕмӕн хуыйны, уый ӕвӕццӕгӕн ма бирӕ нӕ зонынц, кӕфты мӕй хуыйны. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ нӕ фыдӕлтӕ раздӕр цардысты Сау денджызы ӕмӕ Азовы денджызы былты. Уым кӕсаджы куыст кодтой. Мӕйы ацы мӕй октябрь куы рбацӕуы, уӕд-иу Евгов калын райдыдтой. Мӕ кӕсӕгтӕн та се ппӕтӕй сӕйрагдӕр, ахсджиагдӕр у кӕф, осетрина кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ уӕд кастысты ӕмӕ загътой, уӕд ӕй иронау ӕй куыд схонӕм, ме кӕфты мӕй схуыдтой. Ӕмӕ ацы мӕй бирӕ бӕрӕгбӕттӕ вӕййы. Мӕнӕ ӕрӕджы дзы йӕ фыццаг хуыцаубоны дӕлӕ Дзылаты Уастырджийы бӕрӕгбон кодтой, бӕрӕг. Раздӕр та Тӕтӕртупп хуынди ӕмӕ Тӕтӕртупп мах стыр ныхас баныхас кодтам ӕмӕ аивтам, уымӕн ӕмӕ не знӕгтӕ уыдысты тӕтӕр. Ме Дзылаты Уастырджи хорз аивта ӕмӕ фыццаг хуыцаубон уыдзӕн. Уый фӕстӕ та къуырисӕр вӕййы Тутыр, фӕззӕджы Тутыр. Тутыр та у бирӕгъты бардуаг. Алчидӕр ӕй зоны, ӕмӕ къуыри бонтӕн алкӕмӕн дӕр ис йӕхи нысаниуӕг. Гер куы райсӕм къуырисӕр, уӕд къуырисӕр у Уацилла, Аларды ӕмӕ Тутыр. Дыццӕг та у Уастырджийы бон. Мӕнӕ Джоргуыбады род райдай къуырисӕры уже куы рталынг вӕййы, уӕд уый хауы дыццӕгмӕ, мӕ уый тыххӕй райдайынц Джоргуыбайы бонтӕ. Ӕртыццӕг та у бынат хицау, цыппӕрӕм та у Мукагабырты бон, майрӕмбон та у Мады Майрӕмбон, сабат та у Мӕрдты бон, Хуыцаубон та Хуыцаубон. Мӕ уыдон алкӕй дӕр нывыл кӕнын хъӕуы сӕхи боны. Фыдӕлты ахӕм ныхас баззади. Кувӕн алы бон дӕр ис, фӕлӕ дам ӕм йӕ боны куы бакувай, уӕд дӕ кувинӕгтӕ уыдзысты барст, дӕ мысайнӕгтӕ ист. Ӕнӕуи та нӕ цӕуы хъуыддаджы мидӕг. Гъер мӕнӕ дыккаг хуыцаубон та райдайдзӕн мигъдау, стӕй Ичъынайы бӕрӕгбон, дыккаг хуыцаубон. Мигъдау у тых дымгӕйы бардуаг. Мӕнӕ йӕ раздӕр заманты афтӕ куы уыди, мӕ хурвӕлтӕр скодта, ома бирӕ хур кастис, мӕ уарӕттӕ куы нӕ уыди, уӕд-иу мигъдаумӕ куывтой. Ӕмӕ йӕ кувӕндӕттӕ сты Урсдоны, Зынцъары, Дагомы алрад ме мкувынц, иу хатт ма зӕгъын, октябры не дыккаг хуыцаубон. Уымӕй уӕлдай кадджын бӕрӕгбон у, кадджын ӕмӕ-иу туджджынтӕ чи сты, уыдон-иу йӕ бынмӕ ссыдысты ӕмӕ Хёсарӕн бафидыдтой. Уыдон-иу загътой, уӕдӕ мигъдауӕй раз арт куы бахӕрӕм, уӕд нӕ ныхас уыдзӕн фидар ӕмӕ нӕ фӕсайдзыстӕм. Ӕмӕ-иу цы фӕттӕ уыди, фат, фат, уыдон-иу уыцы ран асастой. Ӕмӕ йӕ куы асастой, уӕд афтӕ, ома кӕрӕдзимӕ фат нал систӕм, кӕрӕдзийы ныхмӕ уже фсымӕрты хуызӕн баныхас кодтой, ме ахӕм домбай дзуар у. Бахатыр Роман, ир афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ дзы туджджынтӕ сӕ хӕсты рынцад-иу дзы уым, фӕлӕ йӕм нӕуый адӕм та цӕмӕ куывтой? Емӕ дын нӕ зӕгъын, йӕ риу афтӕ уыди мӕ иу хулвӕртӕ скодта, ома-иу хус рӕстӕг скодта, мӕнӕ ацы аз махӕн куыд скодта, афтӕ. Ӕмӕ хус рӕстӕг куы скӕна, уӕд та тыллӕг адӕймаг нӕ сисдзӕни. Ӕмӕ-иу уый тыххӕй куывтой. Афтӕ дӕр-иу уыди, ӕмӕ иугӕр уарынтӕ райдыдта, их-иу рацыдис, мӕ-иу сӕ тыллӕг чи фесӕфти. Ӕмӕ уыды дон дӕр скуывтой, уӕдӕ мӕнӕ мигъдау табу кӕнӕм, мӕнӕ фӕлмӕн уарынтӕ рауадз, къӕвда нӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ фӕлмӕн уарынтӕ. Ӕмӕ-иу цӕмӕй сӕ тыллӕг бахъахъхъӕдтаиккой хӕуый тыххӕй. Мигъдау зӕгъын хъӕуы мӕ Уацилла ӕмӕ сын ис синонимтӕ, зӕгъӕм, литературный ӕвзагӕй иу ӕгъдау, уымӕн ӕмӕ хор Уацилла, Уацилла, хор Уацилла дӕр у, стӕй ма ӕрвнӕрды Уацилла дӕр у, мӕнӕ уарын тетты дӕр уыдонмӕ хауынц. Мӕнӕ зӕгъын хъӕуы афтӕ, ӕмӕ арв кӕм ӕрцӕвы, уым бирӕтӕ скӕнынц Уастырджи кувӕндонмӕ, уый раст нӕу. Уымӕн ӕмӕ ӕрвдзӕфт Уастырджимӕ ницы бар дары, фӕлӕ хауы Уацилламӕ. Мӕ мах нӕ район дӕр ис ахӕм рӕтты ӕмӕ йӕ Уастырджи скодтой ӕмӕ сын зӕгъын раст нӕу, уымӕн ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын ӕрвдзӕфт хауы Уацилламӕ. Мӕ хъуамӕ Уациллайы кувӕндона. Мӕнӕ афтӕ нӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд та Уацилла ӕмӕ Уастырджи уыдон ӕмсӕртӕ сты. Мӕнӕ йӕ бӕрӕгбон куы вӕййы, уӕд иу хистӕртӕ ахӕм хистӕртӕ уыди ӕмӕ-иу Стыр Хуыцау ном куы ссардтой, уыди дыккаг та райстой дыууӕ назыны, иу Уастырджийы тыххӕй, иннӕ Уациллайы тыххӕй, ома ӕмсӕртӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Йӕ хъомыс угӕрон, ахӕм домбай сты. Йемӕ Мигъуыдауӕн ӕмӕ Уациллайӕн ис ӕмсӕр тыхтӕ. Роман, дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма, уӕддӕр мӕнӕ цы бӕрӕгбӕтты кой кӕнӕм абон, уыдон адӕм сын сӕ нӕмттӕ уыйас хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй зонын, сӕ ном сын искӕй цур сдзур, уӕд фӕхъус вӕййынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, уый та цавӕр, уый та кӕцы, уый та кӕцӕй бӕрӕгбон у, зӕгъгӕ. Цӕмӕн афтӕ рауад ӕмӕ иугӕр ахӕм кадджын бӕрӕгбӕттӕ сты, уӕд уыйас зындгонд не сты? Мӕ бон бӕлвырд зӕгъын нӕу, мӕнмӕ уыдон дӕр фыдӕлтӕй ӕрбацыдысты. Гъер, допустим, мӕнӕ ичъына куы райсӕм, ичъына, уӕд ичъына у грекъаг дзырд, бердзенаг дзырд. Мӕ амоны бӕрӕгбон. Ӕмӕ уый тыххӕй дӕр кӕд дыууӕ Ой, ичъынайы тыххӕй дӕр цымыдисаг уаид. Ӕмӕ уый тыххӕй та афтӕ у. Уый у уымӕн дӕр и дыууӕ нысаны. Фыццаг афтӕ, ӕмӕ иу мӕнӕ уалдзӕг куы ралӕууыди, ӕз мӕхӕдӕг къобаг лӕппу дӕн, мӕ хорз хъуыды кӕнын, сывӕллон ма куы уыдтӕн, уӕд, уӕд-иу хизӕнтӕ куы фӕзынди, уӕд-иу адӕм сӕ хуыскъаг фос чи сты, уыдон ӕртымбыл кодтой ӕмӕ сӕ-иу атардтой ахӕм ранмӕ, коммӕ, кӕцы ран уым хызтысты сӕхӕдӕг, мӕ фӕхызтысты, стӕй дзы ахӕмтӕ уыди, мӕ иннӕ азӕй сӕ бынат зыдтой, мӕ ӕрцыдысты, мӕ-иу бахсӕвиуат кодтой. Мӕ афтӕмӕй нӕ къӕссартион фесты. Стӕй уӕд уже зымӕг куы райдайа, уӕд хӕхбӕсты бит раджы рауары. Ӕмӕ йын уже хиз нал уыди, гӕнӕн нӕ уыди, ӕмӕ сӕ уӕд ӕрбатардтой. Ӕмӕ сӕ куы ӕрбатардтой, теори скодтой Ичъынайы бӕрӕгбон. Ома цы фос сӕм и, уый сын куывты хӕринаг куыд уа, рӕсугъд хабӕрттӕ дзы куыд кӕной, фылдӕрӕй-фылдӕр сӕ куыд кӕной. Ӕмӕ уыцы ран уӕд бинонты кой дӕр скодтой. Мӕнӕ нӕ бинонтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, сӕ нымӕцыл фыдгӕ куыд кӕна, мӕ Ичъынайы бӕрӕгбон йод скодтой. Ӕмӕ ма ӕз афтӕ зӕгъын, Ичъына ӕмӕ Мигъдау уыцы бон кӕнынц ӕмӕ иу Ичъынайы куывд, Мигъдау кувӕндон дӕр скодтой уыцы бон, уыцы бон. Уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзиуыл баст сты уыдон дӕр. Ӕмӕ сӕ афтӕ дарддӕр хӕцӕг кодтой, ӕмӕ сӕ мах дӕр хъуамӕ афтӕ зӕгъӕм, махӕн бар ахӕм нӕй, ӕмӕ Ичъынайы ном аивӕм, йе та ӕндӕр исты дзуар аивӕм, уымӕ ӕмӕ нын фыдӕлтӕ ӕрбадзысты. Ӕмӕ нын фыдӕлтӕ кӕй ныууагътой, уыдон мах хъуамӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм, сӕ бындурмӕ сӕ ӕвналӕн нӕй. Вот, ер афтӕ, ер ма зӕгъдзынӕн ноджыдӕр ӕмӕ ма мӕнӕ октябрь кӕрон йӕ фӕстаг хуыцаубон уыдзӕнис бӕрӕгбон, ӕмӕ хуындзӕни куывты сӕры куывтӕ кӕнын. Сӕры ома уый тыххӕй цӕмӕн афтӕ хуыйны? Йӕ риу фӕззӕг куы ралӕууыди, уӕд иу цалынмӕ ахӕм куывд скодтой, уӕдмӕ-иу хуыммӕ ничи внӕлдта, цӕмӕй ӕркӕрдайа хуым. Раздӕр ӕй ӕхсырфтӕ карстой, Уӕд ӕмӕ-иу ничи бавнӕлдтаид. Ер мӕнӕ ма уый дӕр зӕгъын хъӕуы афтӕ, мӕнӕ атӕнӕг куы райдай атӕнӕг, уӕд уый дӕр афтӕ у цыргъисӕн зӕгъгӕ. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ хуыйны? Уӕд-иу атӕнӕджы куывд скодтой, уый дӕр уыди хуыцаубоны. Стӕй уӕд-иу къуырисӕры раздысты гыццыл-иу бакуыстой, фӕлӕ кусынмӕ раздысты дыццӕджы. Дыццӕг та у ахӕм бон, ӕмӕ-иу адӕм цыдӕриддӕр хорз куыстӕ кодтой, иуылдӕр дыццӕгмӕ хаудта. Ис ахӕм таурӕгъ, ӕмӕ, дам, цалдӕр адӕймагӕй иу хӕдзармӕ бацыдысты, мӕ уый дӕхӕдӕг зондзынӕ, уӕхӕдӕг ӕй зондзыстут. Ӕмӕ цы ныфсджын рахаста дыууӕ ӕртӕ кӕрдзыны. Ӕмӕ сын афтӕ зӕгъы, нӕ, ӕмӕ семӕ чи уыд, зӕгъы, ацы дыууӕ ӕртӕ кӕрдзыны кӕй фаг сты. Ӕмӕ сын афтӕ зӕгъы, уыдон не ппӕты фаг дӕр сты, уыдонӕй ма нозт дӕр баззайдзӕн. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ, дам, дам нӕ радзурдзынӕн, дыццӕг куы уыди, уӕд бахуым кодтам, дыццӕг куы уыди, уӕд ӕркарстам, дыццӕг куы уыди, куыроймӕ ахастам, дыццӕг куы уыди, уӕд цы скодтам, ссад, ӕмӕ дзы мӕнӕ скодтам хӕринӕгтӕ ӕмӕ сӕ фарн у бирӕ. Мӕ ахӕм фарн у, ӕмӕ сымах нӕ, фӕлӕ ма иннӕты фаг дӕр суыдзӕни. Ема дыццӕг как раз Уастырджи бонмӕ хауы, ӕвӕццӕгӕн Уастырджи ахъаз кӕны, ӕмӕ йӕ фарн ӕрхомӕн бирӕ у. Ӕмӕ ныл хорз бонтӕ куыд кӕнат, цӕст бонтӕ Хуыцау ахӕм раттӕд. Роман, фӕлӕ раздӕхӕм ма уӕддӕр Ичъынамӕ мигъдауы бонтӕм нӕ сбӕрӕг сӕ кӕндзысты кӕд ӕмӕ цы бон, уый тыххӕй дӕр ма уӕд Емӕ дын нӕ зӕгъӕм, мигъдау дӕр ма Ичъына дӕр кӕнынц дыккаг хуыцаубон. Хуыцаубон. Мын ацы Мӕн ӕрхауынц ӕртындӕсӕм числомӕ. Ӕмӕ сӕ мӕнӕн быдыры чи цӕры, уыдонӕй хохӕй чи ралыгъди, уыдон сӕ кӕнынц, фӕлӕ сӕ се ппӕт нӕ кӕнынц. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр хӕхбӕсты чи уыдон кӕнынц, уымӕн ӕмӕ хӕрдбӕсты фыдӕлтӕ цы фӕд ныууагътой, уымӕн сафӕн нӕй. Уыдон кӕнын хъӕуы. Мӕ мах къӕлиндар фӕкӕнӕм, уӕд ӕй мах дӕр скӕнӕм, кӕд ӕй хъӕуы, уӕд йӕ дыккаг хуыцаубоны. Роман, бахатыр кӕн, рӕстӕг нын бирӕ нал и, фӕлӕ ма уӕддӕр фӕнды бафӕрсын, кувӕндоны хи куыд даргӕ у? Кувӕндоны бӕрӕгбӕтты кой кӕнын, мӕнӕ цы уый домбай ныхас у, уым кувӕндон дыууӕ ныхасӕй зӕгъӕн нӕй, фӕлӕ фыццагдӕр кувӕндонмӕ цалынмӕ цӕуай, уӕдмӕ хъуамӕ бырыксы дзидзайы ма фӕхъӕстӕ иу къуыри размӕ. Уырдӕм, стӕй мӕнӕ карчы дзидзайы дӕр, маргъы дзидзайы кувӕн вообще дӕр нӕй. Ӕмӕ уырдӕм хъӕуы, стӕй дӕм хъуамӕ уа рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Дзуары бынмӕ куы хъаматыл худ дӕр ма уа, бирӕтӕ дзурынц худимӕ, дам, худимӕ зианмӕ цӕуын хъӕуы, уырдӕм та хъуамӕ нӕ худӕй цӕуай. Ӕмӕ уырдӕм куы бацӕуат, хъуамӕ алцӕмӕй дӕр уай, стӕй хъуамӕ бахӕссай ӕртӕ сыхонтӕ, Уыдон сты кувинӕгтӕн сӕ сӕйрагдӕртӕ, бӕгӕны. Мӕнӕ карз нозтӕй уырдӕм нӕй кувӕн, уымӕн ӕмӕ карз нозт дӕлимонты сфӕлдыстад у. Ӕмӕ ходӕм скувай, уӕд дӕ кувинӕгтӕ ницы сты. Мӕ цӕмӕй адӕймаг уый тыххӕй кувы дзуармӕ, мӕ цӕмӕй кувинӕгтӕ уой барст, йӕ мысайнаг та ист. Ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ бӕгӕныйӕ куывтой. Бӕгӕны та Сатана рауагъта, ӕмӕ Сатанайы фарнӕмхӕццӕ кӕны, ӕмӕ уӕм куы скувынц, Гъеуӕд дӕ зӕрдӕйы цы хабӕрттӕ ис мӕ цӕмӕ бӕллыс, сбӕллистӕм, уыдон дӕ къухы бафтдзысты. Ӕнӕуый та кувӕндонмӕ куы нӕ карз нозтӕй скувай, уӕд уыдон дзӕгъӕл цыд у. Уый хиирхӕфсӕн бынат нӕу. Уым кувӕндоны йӕ ном йӕ уӕлӕ, уым фӕдзӕхсынц. Алы хъуыддаг дӕр, рынчыны дӕр, мӕнӕ Фсадӕй исчи куы цӕуы, йе та уырдӕмӕй, уӕддӕр ӕй бафӕрзӕхсыс, тынгдӕр Уастырджи, уымӕн Уастырджи нӕлгоймӕгты зӕд, ӕмӕ бавӕры, цӕмӕй йӕ хӕдзары дзӕбӕхӕй сымбӕла, амондджынӕй, йе рмӕн ӕртӕккӕ дӕр ахъуыды кӕнут, дуне куыд змӕсты, уый дӕлӕ Украинӕйы хӕсты, мӕнӕ сагсӕр лӕппутӕ, нӕ гуыппырсар лӕгдзинӕдтӕ ӕвдисгӕйӕ цагъды кӕнынц. Ӕмӕ махӕн нӕ районы мидӕг бирӕ хабӕрттӕ афтӕ мӕ дзуары бынмӕ бацӕуӕм, мӕ бакувӕм. Тагъд рӕстӕджы ацы хӕстӕг куы уаид, мӕ нӕ лӕппутӕ, нӕ кӕстӕртӕ иу хатт байзон цагъды куы нӕ цӕуиккой. Ӕнӕуи дӕр ирон адӕм армыдзаг йеддӕмӕ не сты, мӕ дам, уым куы вӕййынц, уӕддӕр дам разӕй цӕуынц ирӕттӕ сӕ тырыса размӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй иу хатт байзон нӕ кӕстӕртӕ бындзагъд куы уой, уӕд ма нӕ цард дӕр махӕн цы у. Ӕмӕ махӕн нӕ цард нӕ кӕстӕртӕй у. Кӕстӕр зӕнджы магъзы куы фӕзӕгъынц, уый нын куы нӕ, уӕд мах уже фӕзӕронд стӕм, мӕ дарддӕр нӕ цард чи хӕццӕ кӕндзӕн. Гъемӕ Хуыцау ахӕм амонд раттӕд, мӕ тагъд рӕстӕджы паддзӕхтӕ кӕрӕдзимӕ ӕфсымӕр цӕстӕй куыд акӕсой, хӕстӕн йӕ кой хъӕрдӕр куы нал уа, бӕсты сабырдзинад куыд ныффидар уа, сабырдзинад кӕма, Уым телевидениемӕ дӕр цӕуӕни, куывтӕ дӕр алы хабар дӕр кӕни. Стыр бузныг. Сымахӕн дӕр Уастырджи ахъазгӕнӕг уӕд. Стыр бузныг, Роман. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз кӕрон у Людӕ ацы ран. Уӕддӕр. Фӕлӕ Бузныг. Стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Фӕлӕ нӕ мады уадзӕм. Е зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕм рауад нӕ абоны фембӕлд. Сӕрад ӕрхӕццӕ фӕлладуадзӕн бонтӕн ӕмӕ сӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Людӕ Сӕрад ӕрхӕццӕ нӕ телекомпанийы информацион службӕйы кусджытӕн дӕр боны цауты тыххӕй уын радзурдзысты уырыссагау. Махмӕ та кӕсут иннӕ къуырийы ног хабӕрттӕн дӕр ӕнӕрцӕугӕ нӕй ӕмӕ уын сӕ йӕ рӕстӕгыл хъусын кӕндзыстӕм. Ӕнӕмастӕй цӕрут ӕмӕ хӕрзизӕр. Хабӕрттӕй уӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм. Сымахӕн дӕр ӕз хъуамӕ раарфӕ кӕнон. Адӕмӕн циндзинад.